Ber matek pi nino matin, ajolo matek pi yub matin i Tar pa Luo TV pien tin watye ki lok ma pe ki tego tutwal lok madok i kit me lipo, kit me lipo pi ladit Jacob Oulanyah the speaker of Ugandan parliament that's 11 speaker me Uganda parliament tye nongo watye lipo pi en now lok ma tye nongo wabiloko ni weng wabiloko gin madok i lok kom ladit Jacob Oulanyah eno nene ka ce itye woko kenyo ka ce itye ki ngo ma itamo ni ladit otimo maber ma itamo myero lwak ma woko meno onge nene icoyo i comment section kenyo cito i youtube channel mene iketo obed kunu nyo icoyo comment ma megi bedo kunu wek olutowa bedo ki kare me jungo dog ngo dog legacy pa ladit omego ni pa latin omego ni weng doge doge weko mene ngo dano bedo ki ngec ingeyo jami mukene dong timme nongo pe dong ingeyo man timme kwede timme kany timme kwene otimo jami mapol i wi lobo long i but lobo long so labongo balo kare wabicito ka neno kit ma wayabo program woko ki ngo ma ladit oloko ma onongo en pud tye i tela bene. So, labongo balo kare, gin ma wabiwinyo lok en ci wakelo panelist ci wacako neno ngo ma tye i yub ma tye kacel acel. Nen ni pe ikobe kenyo, ket comment ma megi ka tye wek wamedde ki program anyim. Pe a ki kenyo. Wacito wunu anyim. As a country, where are we as a people? If our leaders who were here when they took over from the colonial government woke up today and found us the way we are, they would send all of us to prison because they would be totally disappointed. When you're on the wrong course, nobody should encourage you. This country has been on so many wrong courses and so many people encouraging them to run those wrong courses. That's wrong. Knee up, knee up. Say knee up to the person running the race along the good road, along the good path, not to the person cheating people, practicing corruption, and all kinds of other evils that have bedeviled our country. And here we are talking as if we are talking from a distance. Ah, there is corruption in this country. There is corruption in this country. Who are the corrupt? Our own people. We eat with them every day. We drink with them every day. They are the corrupt people we are talking about. Shame! The battle to fight corruption begins with you. These days we glorify the corrupt. These priests who are here, when the corrupt come because they give the most money, they occupy the front benches in the church. Yes, I've said it. And they're there, oh sir, oh hey madam, here, here. Why? Because the offertory is going to be gigantic. Yes, and you know where it has come from. And then you say, bless you, bless you. May where it has come from, may you be rewarded. Now is Dr. Oulanyah speaking. Such people who practice corruption don't say knee up, knee up to them. Don't encourage them. Please don't. Don't make them feel good. Instead, make them feel terrible. Make them feel uncomfortable. Resent them. When they occupy a table, leave that table. When they come to order food in a restaurant, the rest of you should go to the other corner. Let them enjoy their wealth in shame and loneliness. Yeah, I'm saying it. Yes. Meno obedo ngo ma ladit Bishop oloko. Now labongo balo kare nongo cemo tong myero ocak ki wer but pe obicako ki wer tyen wakelo panelists weng wabineno kit me ngobo wer dyere ki interlude bedo pol tyen wek ekel lulok mabeco tyen wek gubin gumi tam madok i lok kom ladit Olanya eno. Now tyen ni kit awaco kwede ci Pilipo tamo pi en ngo ma en otimo i kare me tic ma mege paka naka o i kare ma kwo mege ci rweny kwede. Now panelists ma mege watye tyen ki Christine Adyera tye omakome, Omera Caesar Public tye omakome, Omera Robin Atim ki madit mego madit mego Rosa Kumu tye ki Lady Chris. Ajolo weng tyen i yub matin bot owaco ni ngo oyuto ni ngo bot tung Kenya. Watye maber. Kono Ber. wun. Ah, bora, bora tye maber. Ah, tye maber. Warwa kany kot tye ba. Kot That's tye always. ki, ki, ki lut kot ki um, bom bom thunder. Siza ka ikonya eno. Eh, Gimenya kotgi. Lut Eh? kot. Lut kot. Eh, menye wa ki mwece weng dong tye o ma tek. The weather kany bedo calo tropical rain today. Cwer matek ci dok ceng dok bino. But otherwise, tye maber. Ah, gen ber, ber. En aye ka dong gen kot bene kon kwe ci agen ni olo to poto tigo lwoka mo tye i te ot kenyo ka pe gen mo. Weko bene miyo kare. En bene. Eh, Keyo bu, keyo akeya aye tye ya. Akeyo ma kitedo maber ki obuba. Ka Weng kot pud bino, ene ki gang ni. eh, da acamo akeyo ma pe dong iyeny. Wun ka wucito gang, pe wucako cam i dukan, wutednu akeyo keken mit ma konye dong peke. Again in ma itye woko kene ineno tye-ni Pilipo tar pa lutino okwanyo nino ma tye-ni me po pi ladit onyo latin omegwa Jacob Olanya eno ngo ma Jacob Olanya otimo. Now i acaki me video kit ma wacako nene kwede kit ma en oloko ingeyo latela pe loko dok gongo lok mito waco kom lok ma tye. Now labongo balo kare abicito wunu ka neno kit ma waromo nywako kwede nyo waromo miyo tam kwede ki jo mukene ma tin dong gang odong botgi nyo tela odong botgi kit legacy ango ma ladit eni okelo ngo myero dano o adopting me kubo me kubone omed anyim. Now pi nino matin-ni amiyo bot omera Caesar Public ke bino jol lwak ki icaki wa wi lok matin wek wacit anyim ki program matin. Caesar. Iyo omego Jimmy, wapwoyo tutwal me gurowa kacel tin kany-ni. En tin-ni nino ma watye i kumu Wakuro dong ominwa tutwal wa i kare ma wawinyo ni kwone orweny angeyo ni wan ducu watye i tara pa luo kany ki ka mukene-ni wabedo ka kurone paka oo tin kilego Kampala ci kome oo kit ma aneno kwede gicwala ni otyeno eni kome oo wa gang oa ki i primary school ka ma en okwano iye paka wa gang tracing kore kite naka en woto kwede i primary school me gang kunu from the primary school wa gangi dok distance eni pe yot bene tutwal kite abedo following kwede ni. So tini wapo pi ominwa Jacob Olanya ento wiwa pe owil pi mego ma ogwoko Jacob Olanya. Wiwa pe owil pi nero mucung ki lamine me gwoko Jacob Olanya. Nino ma tini wapo pi jo egini ducu. Nero Jacob Olanya wan otiyo kwedgi lok me lok me kelo kuc mukwongo i Acholi en onongo tye member of parliament chairman me Acholi parliamentary group Tini eni an apo pi Jacob Olanya apo bene pi Abednego Ngom because Abednego Ngom en aye ojingo cwinywa. Yit ma giyitowu kwede, goba ma gingo i komwu, kono wutye ka camo cente, kono wutye ka timo ngo, Abednego owacci, Tela dong eno, wubed kumeno, kuc eno bidwogo. Latin ka two, ka pe imiyo kwinin ire ni kec, adagi adagi, wang ka ocang dong ngweco kwija i dye bar pe bene paro dong kono nga mumiyo ebedo ka yito lanyodo mo obedo ka miyo ite kwinini-ni. Ci pi tinyi wapwoyo tutwal jo ma gubedo ka konyo kor famili pa Olanya i lega, i cwiny wa ki jami ducu kita onongo twere kwede. En apwoyo tutwal. Ber matek, ber matek. Um, aneno minwa Bernard otema eno. En ooko ma kome ki gulo kon bene wacwa kita program oworo kwede tyen ca gwokke bene nongo oneno bene ngo ma tim ngo ma timme tung paco kuca. Mer Bernard wapwoyo matek me joining wan tin. Uh, pi nino ma tin ni kit uh, ageni ingeyo kwede watye ki neno lipo pi um, Jacob Olanya. Uh, that's the speaker of the parliament uh, me Uganda eno. Now, koni ce ka ce inen ino cawa ibiwaco wa ngo ma tye ki tung paco kenyo bene dano tye ni ngo kumu paco tye ni ngo kany dong kumu omegwa kany watamo waguku kany iteng tara pa lobo waneno mono bene macalo wan lutino paco ngo ma pig wangwa oromo cwalo woko nining koko omegwa pa dano ongeyo ni cwinywa kara tye ka cwer ada kono bica neno wer mogo acel aryo adek bene now um, Wek ami tal bot mego madit mama, tin-ni watye ka juko pig wangwa en watye ka koko kacel en watye ka kumo kacel pi latinwa Jacob Olanya eno. Pwony ango ma in iromo miyo ki lwak ma odong woko, lutini kic ma odong kobedo i Monto ma odong woko ki Dano weng ma nongo tye cok Olanya i wi lobo long nyo Uganda long tam ango ma iromo miyo botgi mama bin iwac tamme ki lwak ba. Okay. Kakare ber. An dok ajolowu, apwoyowu tutwal ba. Apwoyo dano weng ma gitye ka woko ka ma gitye ka nenowa ki iye. An acwalo pwoca madit botwu lutino tara pa luo. ni gin ma wun tin wutimo-ni nyuto cwiny me woro latinwu ki me koko latinwu ma kome rom. Kwanyo nino ma tini ni wan bene wanyuto ni watye ka koko kadi bed wape kedgi ento watye kwedgi i cwiny. Man tim maber ma wun wutimo, tim me gen, cwiny me gen eno. Ma atamo bene gin tye ka neno ni kit ruk ma naka ruko ni tin kwo, dano tin oruko ruk koko. Ci ada latin en ma kwo ne Lubanga okwanyo ni pe ange ka lacul wange mo bibedo tye. Nino ducu awaco ki dano ni latela ma telo lobo nyo latela ma telo kakane nyo latela ma telo lwak omyero obed dano ma tye ki dwon ma loko malongo dok mager pe ger ni myero lweny ku loko lok pa dano ma niang ma kelo kwiri i paco ci wabedo aneno jami mapol ma ladit Olanya obedo ka lokone. Loko ma pe dok cen ki ngeye, meno aye latela. In latela pe iloko ni dok ilok ki nge dano pe itelo gin mo wacel i lobo. Ci yang kiwaco ni Lubanga onongo myero bene ko okony jo ma konye kengi do wek latinwa ni kong bene obedi Wek dano onen tela ki bote ki botwa, kite ki telo ki dano, kite ki telo ki lwak. Olanya onongo latela labongo lworo. Tamo dano ducu gin neno, guneno, gingeyo ngo ma Olanya otimo i lobo. Dano tye ka neno ni mapol, dano bene obedo ka neno ni wa en pud kwo ma woto i kabedo ducu, en pe loko ki lworo, dok loko lok ada, dok pe lagoba. Pe laram, lakica. Ci Lubanga olwongo en, wawaco kuman Lubanga olwongo en, en ngeyo. Kadi otiyo manok but onyuto ki Uganda ni Acholi bene kara gitye ki latingi, lutino makwiri ma giromo konyo lobo. Ci dano pe to ducu, olo mo dok tye bene ma obibino, wuduny pig wangwu wuket i tacwu, walegu dok Lubanga okonywu wanong dano mukene, wanong latin makwiri, ka lutini weng ma gitye ka kwan kono mukwanone ma tye ka timo lone, wunen ki kenyu, ci latin mo olo dok bikatti. Tela bene pe bedo cipika keken ku, kadi en i palament ka ia ka lok, kadi in jago, kadi in rwot ma ia ka lok i gangi iloko ki dwan. Tela pe tye dong kenyo keken ku, tela dong ma kiye ni loo gin onyo kadi ladit wi bulu eni iloko bene ma bulu ngeyi kadi in eni ni luloo lutino ma loyo cukul cani kiyero ngati mo nongo kineno kwirne. Ci gin ma wun tye wunyutiwa ni lutine meno ni cwiny me kwo i lobo ma dano weng ma gitye ka nenowu ki woko gutamo ni tar pa lwoni kare dong pe dok cen ki ngec tye ma bene alegowu ni pe wudok cen ki ngewu wunyut kwiriwu bene ka koni bene kit wuloko ni kijog jog me pig wang ada Wabiketo pig wangwa mo wek kicwal kadi kiwilo kono dyang mo acel kadi nyo kiwilo kono ngo mo ci kimiyo i ot to bene nyo kineno ngo ma wun wubitamone koni ka nge lok mutum kineno ngo myero kitim ci aloko mapol tutwal watye mere i koko tin ada ki kumu an apwoyowu ka lok mukene tye ci koni dok abiilo cinga aloko apwoyo tutwal. Ber an apwoyo matek an apwoyo matek man obedo jingo cwiny matek eno pien kit iwaco kwede dano pe to tum moni nongo pud odong bene ma Rubanga tye ka ilone bino kadi bed gubedo watye ki kumu madit watye ki to madit i ot kome dong gire oo tye paco eni dong wan macalo acholi lwor mapatpat ma itye i but lum mo ka mo keken ka ma in itye iye nongo olo to itye ki cwercwiny moni dano tye ka loko gin mapol moni tye ingeyo kare me cwercwiny ca mukene dano waco ga mukene ma nongo ka idok iye cen dano tamo ni nongo myero pe kiwac leb ma kiti ni but koko to dong pe dok kidok apoko dyere in ikoko ma lube ki kite tye idii kwede ingeyo ka iweko agulu odiyo otac in pe ingeyo kite dong otac nongo agulu odiyo kwede kwica ngat acel tye ki arem mo mapat i cwinygi ma lube nongo ki peko ma tye i ot. Now Bernard angeyo ni koni network cako timo ata ingeyo wan kede ca weng network cako tye kelo wiye koni nga kor lok now ma pud ce in itye eni paco in ma itye paco kwica ni jamine tye ka wot ningo nyo jamine obedo ka wot ningo cabit mukato eni olung me o wa i cawa ni nyo ocake ma dong kiwiny pi to pa ladit Jacob Lukore Olanya paco people tye ka handling peko ni nining ke bin iminiwa kong mono ma a ki paco ni wek bene wange ingeyo bor piny dong myero oto odiyo cwinywa bene ca mukene dong nongo pe winyo maber twal botwa angeyo gire itye ka macol but ageno ni dwoni bene romo winye ke lok winy omera. Bernard Ka ce inen microphone mege oyabbe onyo dwone oyabbe ma gin ci iromo bino imedo med lok ma tye iwacca wa ngo ma tye ki paco. Now luwer owero wer mapol awaco pi nino matino waneno in watino watye i kumu lok mapol obedo pe botwa wabedo wawinyo tam ki bot dano ma woko kwica wawinyo wer acel ka wadwogo ci waneno kit me kelo panelist mukene kede wek gubin guwac cwercwiny omegi bene nyo koko omegi ma tye pe ikobe ka mo bed kenyo. Ojowa, to pa onana myero peny tere kong aber. To mukwanyo lumawa, to lapeny dogwa. Jo lutero cugi jo ni gineno two ma twon co pe loko, kara gidubo dogwa. Ojowa, to pa onana myero peny tere kong aber. To mukwanyo lumawa, to lapeny dogwa. Jo lutero cugi jo ni gineno two ma twon co pe loko, kara gidubo dogwa. Ojowa, to pa onana myero peny tere kong aber. To mukwanyo lumawa, to lapeny dogwa. Acholi gak ka koko to i mwaka ki mwaka. Acholi gak ka twe cola i mwaka ki mwaka. Acholi gak ka koko to i mwaka ki mwaka. Acholi gak ka twe cola i mwaka ki mwaka. Ka guneno ni ladit Olanya dong cwinye cok ka tum, gucwalo omegine kikome, ladit Owiny Dolo, ladit Mao, ki ominne acel wek gunen ma doge dong pe twero waco gin mo. Yam owaco ni, Wabol kwir maber. Meno en wer mua ki bot Obol Simple Man eno. Wadugo wunu ka eni. Mera Alfred, aneno itye ocok maber eno. Botwu Canada dyeceng icwalo wa ningo? Watye maber. Oh, ber, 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 apwoyo matek. Um, Omera Bernard, aneno dong idugo, panga ka dong ke item lok kong ka ce dwon romo kati wa winy ba. Uh, dwon, dwon pe tye akati ba omera. Now, wek adug ka eni bot wan panelist mukene kong, ke ma omenwa Bernard uh, yubo gin ma mege ni, ingeo ga pa kiwaco ga mun woto ki jora. Koko to kit awinyo i wer pud oa en ma pud ogik agika en-ni mwaka ki mwaka ga nong kany dok kany kany dok kany gane tye kubbe akuba nongo tyen oo i kom latinwa Jacob Oulanyah. Kit ma wuneno bene kwo pa latit Jacob Oulanyah gane lapeny tye dwong answer ne nok but kobed ni ipenyo anga anga bigami so en tyen watye Koko megwa tye, wacwalo koko megwa ka mo en ka watye iye. Now wek akel kong lamera Christine. Lamera Christine, in idwogo pud adwoga ki paco ma dong peko bene iwinyo ni onongo in icok a gang me dwogo. Reaction pa dano ki gang kwica ki in bene macalo in aye itamo cwer cwinyi tye ka kwena nyo tam ango ma iromo miyo ki lwak pien eni tyen waguro cingwa dogwa kacel me Koko kacel wawiny wek dano onge mene kit acwe cwinywa tye kwede. Bin imi tam ki lwak lamer Christine wek bene wawiny ki tung boti. Wek akel in kany oko. Okay. Eh, apwoyo tutwal ladit Jimmy, apwoyo tutwal me mina kare eni me lok ki me kelo program eni i koko to eni i kare pa luo. Apwoyo dano weng, apwoyo wun jo weng ma wutye i panels ka eni, Robina, lamera ki lamera acel ma kobedo bene tye i gang bene ocito wa i gang to kuca, Joyce ma wun dano weng tye ineno ka eni, Joyce Langoya ocito bene wa Muyenga i kin jo ma ocito ka to ka jolo cwiny luto. Apwoyo Joyce kadi an pe winyo cito ne kunu ber olo nongo omako olo jo mukene ma nongo odiyo cwiny jo ma oo kunu ma nongo cwinygi tye ka cwer. Apwoyo dano weng apwoyo Ceasar Public, apwoyo Jimmy, apwoyo Mego Rose, apwoyo Lady Grace, apwoyo wun weng me jingo cwiny Acholi, apwoyo an bene i kine. An bene amito cwinya kijing en oweko bene abino kany. Now man kit ma Jim pud bene owaco awaca an adugo aduga mere ki gang ni cwer cwiny mere tye o matek ma cwer cwiny ni eni pe bi a dok bene pe birwenyo dong tye dong pien ni dano macalo ladit en muto ni kiwacci kinywalo i mwaka 95. Te lokke ni, dong wanaka yang kemi wanaka yang ma amino a ki i ker. Acholi manok ma nongo gucito guo wa ka tyen ka ma Olanya nongo oo iye-ni. Te lokke ni tero ci cok mwaka 50 ka wek latin acel dok ma kinywalo-ni calo pin-ni dok ocito oo dok wa ka tyen ladit-ti. Ci dong ka to dong bino atura kuman, Ci dong kwanyo ladit ma myero opwony latin ma myero ma pud kinywalo anywala tin-ni nyo lutino matino ma pud gitye-ni wek gucit anyim me gubed calo en. Te lokke ni lapor dong pe. Lutino ma gitye gubidongo-ni gidongo labongo lapor. Be dok gineno jami ma ludito gutimo. Nongo titone doko tek pien pe itye ki lapor ma myero imi. Yang ma wan watino ma tutwalle ma an atidi ma adongo aneno odi mogo ma kicako yubone ento nongo pe tum. Ineno wai odi ma pe kiyubo dwong loyo odi mutum. Ci ka ipenyo ni eni ot-ti pingo pe otum kiwaco ni rwed oto, rwed oto. An ma adongo atamo ni ka ngat mo ocako yubo ot ma inen ot ma cungo ni king matek pi mwaka miya ki wiye-ni rwede pe bedo. Adongo ma atamo kumeno, nongo tamma pud obicako lokke aloka man bene dong bene pe angeyo ngo ma myero atam. Co to pa olanya ki gang kwica oturo cwiny dano madwong. Ka ni alok pi ber wek lok kom to obed mot pien kare weng tye ki jamine. Ka cawane moni oromo moni myero otimme, cawa moni oromo moni otimme. Kiwaco wa i buk me Baibul bene, i buk me Pangi kit acwali lwongo kwede Ecclesiastes, cura namba aboro, 1-8, waco ni kare me nywal tye. Co te lok ni kare ma kinywalo olanya onongo bene tye, ento kare me tone bene onongo bedo tye. Ci dong wan pe waromo tito ni meno Lacwec aye ngeyo ka nongo eni aye dong kare me to pa olanya. Onyo kane doki wan dong pe wabingene matwal meno mung ma Lacwec aye dong okano. Ci en mere dong kobedo to ento kita dong aneno kwede kita kipwonye kwede olanya pe oto olanya tye dok olanya tye dok tye i cwinywa. Ngat acel acel myero onen ki i cwinye tipo ango ma tye i cwinyi. Olanya en ma dano ma woto ki tyene ni enoni pe dano, an ma atye lok kidi kubbe ni an ku. Gin ma in imaro ma an atimo en aye an ki boti. Ka atimo gin maber ma imaro en aye an kit adong kwede i cwinyi calo dano ma kite ber nyo dano ma kite rac. Ka atimo jami marac ci iwaco ni ah ngat eni pe amaro be pe abidonyo i cwinye matwal ka akato kuman wii tye ki wilo i koma bene ni akato. Te lokke ni dano ma otimo jami maber i wi lobo dongo i cwiny ngat acel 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 ci wan eni weng kadi wakok wakumu watamu ngo ma tye i cwinywa ma olanya tye kwede i cwinywa ma wapwonyo ki bot olanya jami ma wapwonyo calo gin lapor ma Ciza bene pud owaco kobedo ni lapor ni ber mada. Ni kitero i cukul ma okwano iye, primary school me Lalogi. An nani bene aneno laco moni nyinge pe dong kiwaco ca eno me loki. Laco ni enoni tye chairman i Lalogi kunu ento nyinge pe kiwaco. Laco eni owacci wun lunyodo weng cukul ma itero latinni pe ni myero obed cukul maber ma kor obed nining? Cukul mo keken ka latinni mito kwan ki cwinye weng and in lanyodo ikonyo latin, lapwony bene okonyo latin, latin-ni eni cito wa ka mo keken. Gin mumiyo tin kitero lyel pa olanya i cukul enoni me nyuto ki dano weng ni kicak ki gang kwan me inget gangi-ni tiyo pwonyo bene lutino maber so tin me pwonyo lutino ma tye tung kunu ni in ka imito bedo speaker of the house cakke icako kwanni kany bene io wa kunu. So meno en aye pwony an ma ka aneno kwede meno en aye kit ma olanya odonyo kwede i cwinywa olanya mere ocito ento apwoyo mere lacwec because i buk pa lacwec waco ni kare weng tye kit ma jami wa i gwok Uganda tye nining Uganda pe tye ngat mo ma cwinye yom be dok en ki media ma kom kare-ni dong dano tye ngat man waco gin mo keken ngat man waco gin mo keken. Kadi bed dong kilubo awaca ni koko to dong bino i yo mapatpat, ento mukene ma gitye ka koko tone gitye ka rubo kin dano. Tone jami weng pe tye maber, ento walego ka dong otum ma kiyiko maber ci jami weng bikwe ci kwo bene medde. Laktar omiyo dano nyero apwoyo pi kobeddi kong dong aweko kong kumeno. Thank Ber you. matek, ber matek lamera Christine, apwoyo matek, apwoyo matek tam ma mege ma imiyo bot lwak ma woko bene. Now, um, Wan pol jo mukene ni jo mukene ma pe yak ma onongo pe guyak guneno kom Oulanyah ma kom en kwo nyo i kare ma en tiyo iwaco ni a ocito i parliament jo mukene pe ngeyo meno i parliament gwe timo ngo ki ki bedo ma megi ki dano ma tye i parliament kwe ki bedo megi dano ma tye woko kwica ni weng jo mukene tye ma kimako gitye ma olo to bene poyo wic ci in ma onongo pe ingeyo ni Oulanyah ni dano ma cwinye yom maro bedo ki dano dok ngat ma oree dit i cwinye dok ngat ma tiyo tic me ada ka mo en ka onongo tye dano weng maro. Wacito waneno ngo ma en kit ma en onongo tye socializing kwede ki lureme mukene ma onongo gitiyo kwede kacel kwica. Kong waci neno ngo ma ce ladit Oulanyah obedo ka timone i kare ma en tye ki lutelo ma mege ma en tye i parliament. Show him the tactics, Honorable Jacob Oulanyah, the Deputy Speaker of Parliament. Yes! Like that. That is Deputy Speaker for you, the man from the Northern Connection. While I am your favorite DJ Agnes Nandutu in the house tonight. Yes, Honorable Florence Kintu, woman MP for Kalungu District. Gonna are the days when we used to dress like this. There was no this kind of sickness, mom. And we could, you know, just see. Thank you. Thank you, mom. I shall sing, sing my song. I shall sing, sing my song. Yes, ma'am. Show him the stamina. Eh? Uh-huh. Yes, the dance hall is becoming hot and hotter. Hallelujah! Kita waco kede wacako ki dancehall in ineno kit move en i parliament be missing forever ngato ma romo yengone kode en i peke ka ke oneno mot ocung i dyere ngat ma bino temo dok woko pien ngat ma pe ngat ma pe pe lokke dok pe ryeme ki di bar ka odonyo i di bar nongo dong odonyo i tum dok en be paco en ni ineno kit otengo imaginary bull kede odongo cen ma ceng oloo woko i nino ene ngat ma pe cayo gin mo keken ngat jo mukene dong ocito o en i level moni koni nga koni kwane nga wa myel tekwaro pe dong mere bene wa neno anena kulu but ladit Jacob Oulanyah pe obedo ngat mo ma loko nge cen-nu ki ki gin me paco ka odok me paco timo woko in idok i kin man ni diplomat ineno mere kite kede oyengo kwede but wek akel lamera Robina Robina Tye-ni watye pe nipo pi latin ma mega nyo ladit Jacob Olanya Lukori eno bin iwac ma megi wek bene wan wawiny tam ma mege nyo lok ma mege jingo cwinywa ma mege madok i lok i ot to ki lurem jo mukene ma mapol ki i Uganda lung nyo wi lobo lung tam ma mege waci ningo lamera. A second, yeah. One second, one second. Okay, okay, you're good, you're good. Yeah. Yeah. Apwoyo tutwal um, kare pa luo wun panelists ducu ma tye viewers ducu ma tye i yamo jo ducu ma gitye paco ma gitye i kumu e peko tipo to mapek mupoto botwa i kumalo. Walego Lacwec ni ojing cwinywu, wubed ki cwiny me timo kica, wubed ki cwiny me nimaro, wek tara pa Lubanga olyel i cwinywu kacel acel, wek wubed ki kero me lwoko minwu, laditwu, latin kaka, oluma pa kaka, lyecwa ma koni opoto piny, to lit, to weko dano kok kadi latin matidi kadi ladit okok kadi bed wakok myero wange to obedo gin ango to kwanyo kom weko kom balle kiyiko ni Ento tipo pa lato pe a. Gin omiyo wan macalo lwo watye ki niye ma megwa i kom abila. Pien abila pa kwariwa tye gwoko wan bene. Wan likwayo Abraim, Lubanga wa tek. Pe omyero waweku to pa olanyo kel nyabo i komwa. Kun i wiwa bia oko ki i kom Lubanga, ma en aye jojok ka malo, ma oweko wan tin watye-ni. Kono kit ma iwinyo aloko, to lit ka wun wuneno vidio ma en ominwa Jacob oloko i kare pa lukec, wacci to-ni eni tego lawiny. Pol kare dano waco alok eni pe tego lawiny. Ento to pa Jacob otego lawiny pa Uganda lung, pe wan luo keken. Ci ka kit ma kobedi piny ocido ni, wubedo wangeyo ni kom olanya keken aye ocito, tibone tye. Dok olanya obedo latela ma kwiri, latela ma pe poko kaka. Ka wun wuneno ot moko cik, kit attributes mapol ma dano gubedo ka miyone nyuto kit ma olanya ogudo kom ngat acel acel pe kakane keken ni lwor ento dano ni olung dok lok ma en ngolo ngolo ki ada pe waco ni eni kakana nyo eni kakana ku latela ma kwiri ma neno anyim me dongo lobo ma megwa Uganda lanyut ma en onyuto Ka wun wuneno lawor maca ma gijolo i bar dege, pe tye ngati mo ma kijolo o i rwom ni eni ma amito wacciwu. Wang dano oneno mar ma dano tye kwede i kom olanya-nu, gen ma tye kwede i kom olanya ma lube ki dog tic ma en otiyo. Pe ni gimaro ni a pien latin ma dong kinywalo nyo ladit ma tye, ento oa ki i kom tic ma olanya obedo ka tiyo-ni. Ci ka koni wakumu, wanenu wunu. Lanyut mo Oulanyah oweko botwa i lobo kany. Obedo dano ma kwiri, dano ma genne, dano ma winyo lwakke, tiyo ki dwan lwak, woto ki lwak kakacel, tye ki cwiny me kica. Ka wun wuneno vidio mukene ma en oloko wacci itimo kica bat dano weng jo mogo obalo bote. Bedo iwacci ni dong ongeyo ni en pe bibedo i lobo kany. Itimo kica. Ento dano bene ma en itimo kica botgi ni pe dano mapol. Pien en obedo dano ma imaro dano dok ilworo timo gin marac bot dano. Ento manok eno-ni gutime kica. En bene gonyo dano ni eno-ni. Eno-ni aye cwiny mumito wan wabed kwede macalo dano dano. Ngat mo ka obalo boti bed ki cwiny me timo kica. Kadi wa Lubanga bene owaco ni pe iwak kec cwiny oyut iri ki ceng pien camo in miyo goro bedo i komi. Ento ka in ijalo itimo kica ci inongo yoto kwo bene bino i komi. Ci lanyut mo lany onyuto nyo oketo i tic, alego wun lutela omegiwa ki lumegiwa ma wutye i tela, wuti tic ki ada, wubed jo ma kwiri, wubed jo ma wuneno tengwu tye nining, ka bur moni tye, tir lawoti odug ka maleng. Ka wabedo jo ma pe gwokke kekengi, ngat mo ma obigwokowa pe. Lwiny ka obino pe par ni eni ringo mutwo nyo ringo ma nini, tucu. Koni in dong icen ni icito ka tedo ringo nongo dong obale. Pe omyero o wa i rwom ni eno. Wun lutino ma megwa ma wutye wuneno ka kwene ni gin-ni lwongo botwa keken, koko koka. Pingo watimo wunu ngo? Wutimo ngo wun lutino cwali? Lapeny-ni tye i wiwu. Wubitimo ngo wek gin eni ogiki? Hmm? Ka dong mite ni tela en dong en tela pur keken eni-ni, kiwaco bene ni bedo kacel woko kolok nywalo i dud dano. Kong man dong okobe. Dok ocak jami mukene eni. Tela bene gileyo. Tic madwong ata kit ma nen mego Rose oloko wai tic dwong ata pe tic acel-li keken. Ka koni bikonyo kwowu weko bedo tye, temo mukene-ni wek doko jo mukene bene ole. Wek inen mono ki ka kit pinye. Hmm? Ci tone eni ma tin tye-ni, tone pek, tone lit, ento wajolo wunu pien tye. Tye odong i cingwa. Pe bene romo bole ka iwacci ibolo myero ipot kwede. Ento myero iting, jing cwiny lawoti, ngat ma inen tye goro ile malo. Dano okok i parliament, gikok pi lit, gi reflecting Oulanyah obedo anga, tin dok anga, i kinwu ni pud wutye. Wuti ki ada. Lok me pokapoka me kaka wek obedi kun kelo to. Wan macalo luo waneno to dong oromo i komwa. Koko bene dong wakok. Wamito mukene dok me ngo? Ci jami eni ma tin otime eni-ni, wacungo wunu. Amito pwoyo tara pa luo matek adada, wun ino weng kacel acel, me miyo kerowu matin-ni me miyo woro bot latinwa, bot wonwa, bot oteka ma megwa ma koni en ocito. Angeyo ni tipone tye neno ngo weng ma tye ka timme, ento pe romo lok. Dok angeyo ni cwinye bene yom pi woro ma dano oketo i kome. Amito pwoyo lubwola ma wa lacen maca niceke wa i ceng ma kikelo ki Oulanyah gang pe guywe diki jo otole jo ma oa i Madi Pay eno-ni lweny me nyuto te co pa wan macalo kaka amito dwoko pwoc botgi tutwal ki jo ducu ma gumiyo karegi pe wupar pi cente nen ni iyiko omeri ki deyo ka diki bene bicako doki kad gin mo pe i cingi yone obiyabbe pien ni itiyo ki ada itiyo ki cwiny maleng neno ci an amito pwoyo tutwal wer ma wero ni odong moko ai odong moko wa ni odong moko pa wora yo ai pire wa cwinya to kwanya lacom cwiny to kwanya layom cwiny bal mo cwal wiye. Ai ma to kwanya lanya do bala ka nyeko. Ye dong mo wa ni dong mo. Awara yo ba pire wa chwinya. To kwanya lanya do to kwanya la yom chwiny bal ma chwal wiyo kari. Ai ma to kwanya da wa kwanya ka nyeko yo. Ai dong mo wa ni dong mo ba ma yo. Ba pire wa chwinya. To kwanya la yom chwiny to kwanya la wa wa ma kwany wiyo kari. Ai ma to kwanya la wa kwanya ye dong mo wa ni dong mo pa ma. Ba pire wa chwinya. To kwanya la yom chwiny to kwanya la yom chwiny bal ma kwal wiyo kari. Kwanya wa bala ka nyeko. Mola mola ma jing. Mola tino kwanya latin wa. Mola kwanya teka wa. Wiya wil woko yo boli ma bene pa na yo bona ba chiro chiro ka chama tu. La ya chiro wa la. Chiro ka chama tu tu wana kara. Wiya wil woko yo wele bala be ma ya bala tu wana. Ba chiro wa la ya chiro ka chama tu. La ya chiro wa la. Chiro ka chama tu tu wana kara. Wiya wil woko yo wele bala be ma ya bala tu wana. Mol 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 wol wo. Kwanya mola me ya yo ye. Kwanya mola me ya do. To kwanya puri maka chuli wo. Jingwa. Kwanya mola me jing. To kwanya wo wa chuli wo makok. Kwanya mola me jingwa ye. Ola ya wo ko wo ko. Kwanya mola me jingwa. To kwanya wo wa achuli wo makok yo. Wor gi wiye latin ma lubanga gwok in tipo pa worwa abila pa warwa wor kiri. Luoye. Ber ber matek ber matek man en ni obedo laminwa Robin Atimena in ma tye woko koko to tye kabedo ot ot piny tye macol i Acholi olung i Luo olung now labongo balo kare kong wacito wawinyo wer acel ma wan wabedo i screen wer wek kome pe binen ka ce inen gin wer mapol tye ma iketo gitye i Lakwed TV cit inen gi kunu ma inongo kare me winyo wer ma giwero pi Olanya tye mapol adada ma in ibinongo kare me winyone bene weng ki doge doge pe kobo acit ka mo wabineno kit me tugo i kunge wer ene. Our people with these funny sicknesses. 40 years of suffering in Egypt is no different with 40 years of suffering of the Luo people in East Africa. Abosmic Original talking about the killing of every male child of the Israelites according to the Bible. And this is no different with the death of our male children of the Luo family. It's so sad that history is repeating itself. And because we do not have enough oil and minerals, NATO, UN, and OAU cannot come to our rescue. I repeat, NATO, UN, and OAU cannot come to our rescue because we do not have what it takes for them to save us from this bondage. We are being so unfortunate. Born to suffer, Lord, oh, born to suffer, born to suffer, born to suffer, Lord, oh, born to suffer, born to suffer. Rest in peace, Lord, blood, rest in peace, rest in peace, rest in peace, Lord, blood, rest in peace, rest in peace, born to suffer, Lord, blood, rest in peace, rest in peace, born to to suffer? Pingo wan born to suffer? Pingo wan tye to suffer? Pingo wan born to suffer? Pingo wan odoko to suffer? Pingo wan born to suffer? Pingo wan tye to suffer? Pingo wan born to suffer? Luo blood is a born to suffer. Tye tye ka bino ya, kara kelo latin wa malyel. Helicopter coro ba, kara kelo latin wa malyel. Tye tye ka bino ba, kara dwoko latin wa malyel. Helicopter bino ba, kara kelo latin wa malyel. Mutoka tye ka bino ca, kara kelo latin wa malyel. Mutoka tye ocoro ba, kara kelo latin wa malyel. Tye tye ka bino ba, kara kelo lutino wa malyel. Ludito gamente ocoro, kara kelo lutino wa malyel. Ludito gamente ocoro ca, cone dwoko lutino wa malyel. Yelo doko fashion ada, cone kelo lutino wa malyel. Ludito gamente ngem ngem ca, cone kelo lutino wa malyel. Yelo doko fashion ya culi, cone dwoko lutino wa malyel. Yeah, lutino, wan tiro ngaro koko keken. Ludito gamente ngem ngem ca, cone yweyo igi ayweya ba. Ludito gamente ngem ngem ca, cone dwoko lutino wa malyel. Awut jo labongo, kit kom cwa labongo, o China Kingdom, aguro te cwal. Lye, lye pa min to, lye mupong tul tul tul, lye pa min to ma lye tino kaka, lye, lye mupong. Lajok kumigi ba, kumigi, bene bene neko wa kumigi, kumigi, latyet kumigi ba, bene bene neko wa ki jok. Mr. To, lajok kumigi ba, bene bene neko wa kumigi, kumigi walumbe, latal kumigi ba, kumigi bene bene neko wa ki tyet. Mr. To walumbe, lajok kumigi ba, kumigi, bene bene tyero wa kumigi, lajok kumigi ba, kumigi, bene bene tyero wa kumigi. Yeah, lajok kumigi ba, kumigi, bene bene neko wa ki jok kumigi, latal kumigi ba, Mr. Walumbe neko wa kumigi, kumigi. Bino mubedo wai, bedo wai, bino bino mudeo wai, deo wai, bino mubedo wai, bedo wai, bino mubedo wai, deo wai, bino mukweko wai, kweko wai, bino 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 mukweko wai, kweko wai, kweko wai, kweko wai, bino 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 mudeo wai, deo wai, latal kumigi, lajok kumigi, kumigi, born to suffer, Lord, born to suffer. Born to suffer, Lord, oh, born to suffer, born to suffer, rest in peace. Lord, blood, rest in peace. Born to suffer, rest in peace. Lord, blood, rest in peace. Rest in peace. Born to suffer, Lord, blood, rest in peace. Rest in peace. Born to suffer, Lord, oh, born to suffer, rest in peace. Born to suffer, born to suffer, Lord, oh, born to suffer, born to suffer, born to suffer, Lord, blood, born to suffer, born to suffer. Pingo wan odoko to suffer, pingo wan born to suffer, pingo wan tie. Okay, meno en aye wer ma a ki bot Lucky Joyce Bossmaker Team ka ma itye iye. Alega Rwot Lacwec ogwok in maber kome obed ma yot omera. Ingeyo ni peko obedo tye manok ma wawinyo pi ayelayela manok ma tye temo bino i komi but angeyo ni bene abila pa kaka pe bworo in ata bed ma cwinyi tek. Um, wadugu wunu kany wunu neno ngo ma tye peko ma tye i ot botwa kabedo wan luo wan acholi gini tye ma tye ka diyo wan matek ateka lamera uh, Lady Grace en pud pe yaka ibino imoro lwak i tam ma mege nyo jingo cwiny ma mege pud bot lwak acholi nyo luo lung ma tye i bulungu pat pud peya wawinyo pe ibino iwaco wa ki tung boti mo lamera wek wawiny bene pien tye ni watye diyo cwinywa kekenwa ajoli Uh, your microphone pe winye tem yabne. Apwoyo microphone na mere pe nongo tye winyo ada. Uh, jolo dano ducu ento na atye ka miti kong wawiny lok ki bot Bernard ka gine ka microphone tye ka tic aber wek wawiny lok ki gang. Uh, Bernard, ke tem lok kong. Kan tino bar kan ayabo tye, but pa tye ka winye. Odi. Pe tye ka winye. Ke tem um, tem kong microphone setting ene ke tem cito iye ke inen kong mani ma tye ka ticce romo bed ni moni tye idle but not tye set into it weko nongo pe tye ka winye bot mukene. Cit ki i setting ci item lokone kong ociti mapat ki moni ma itye tic kwede ni wek wawiny ka ce gin. Kit ma wakuro Bernard timo en lamera ka iromo mere ci iromo mere gire wek dong gin. Apwoyo tutwal dano weng ma i panel kany ki dano ma gitye woko kwija pien tin man mere wan pud watye i kumu keken to gin malit tutwal dok to en ma bedo atura ni kelo lok mapol weko dano waco bene lok mapol to ka otone kiti eni lok bedo pol iye but kit an angeyo kwede jamine weng bene obipye karene tye to gire jwi pe mito dano ma ata ata to kwanyo en dano matego lyeci madongo calo Honourable Olanya eni kita wan waneno kwede an gin ma aneno ni dano gitye ki cwercwiny madit mada pien pe pi to pa Olanya ni ocoyo mere to pud wan wabedo ki to madit i gangwa acel man dok to mukene weko to eni lit pien waneno kit ma ceng ca pud loko kwede pi to pa ominne kare mege bene dong cok but wapwoyo Lubanga ni otelo opilo wiwa ki dong gin ma tutwal ma an amaro ma aneno bot Honourable Olanya caden caden ma en oweko kabedo mapat pat dano mapat pat ma en ogudo kwogi i yo mapat pat dano ma en okonyo plan ma en tye kwede i yo mapat pat ma wan watye ka ka ineno program me kit ma oweko ineno dano kok tutwal pien ogudo kwo pa dano ka ma en oo iye kekene gin mo keken timo ki cwinye ducu dano ma nongo cwinye yom weko dano weng bedo ma nongo cwinygi yom weko dano ngeyo gwoko dano i dog yo mapat weng en oweko oturo kom dano tutwal dano weng ngeyo Olanya pien kineno ka okato i bar ka myel kit myel mo keken nongo dano weng cwinygi yom ka ocung ka myel dano weng ka oloko ka opwonyo ka otito lok tutwalle lok ot cik en dano ma mitte ka jamine tye itiyo ko maber pe dano ma maro jami ma kitiyo rucu rucu kor ticce myero obed maber dok lapwony onongo tye ka miti iwek caden maber i lobo kany ento karene onongo cok oweko pe oweko jami ma kumeno koko mere tye matek ni oa oto con tutwal lok atone dano pe niang ento caden ma en oweko en aye gin ma myero dano ocung iye ni oweko caden madwong Dok kit ma in ineno ki waco kene ni pe tye ngatti mo ma tal ma en oketo pore i tal enoni tek ento angeyo lutino Acholi olo mo bibino pien oketiwa onyutiwa dong oketiwa lanyut ni ka imito bedo imito tela imito loko kwo pa dano bed ki ngo bed ki gine Bed ki kit gina ni eni weng, bed ki kit kwo ni eni weng mapatpat-ti, bed kede. Bed di lakodi kwo en ma nongo ikit i kin gang ka ma olony ocito iye keken oweko caden mapol mada, oweko dano ineno pe en aye gin ma an aneno ni i to pa olanya ni gin maber mua ki iye ma alwongo mere ni ber ento caden ma en oweko caden maber mada. Kadi wakok wangeyo ni caden ma en oweko ki nyinge Acholi ki lwor caden madit ada. En aye gin ma an atye kwede, en aye lok ma an aromo lokone i kom bedi. Apwoyo. Ber. Ber matek, ber matek, wan pwoyo matek. En kit awinyo awaco ki tye ni watye ka diyo cwinywa. Iwinyo jo mukene waco kene ni idiyo cwinyi kekeni dong pien nongo jamine ca mukene ka iwaco ikur ki bot jo mukene ca mukene pe bio kite ma mitte kwede in icako diyo cwinyi kekeni ci itero pa lutino watemo bino wadiyo cwinywa kekenwa pien bor piny weko dong pe waribo wang o kacel me keto pig wang kacel but watamo ni waribo cingwa kacel nyo waribo dwanwa kacel i wang o ma megwa itero pa luo ka eni weko wawinyo koko pa ngat acel acel pien eni tye gin ma tye ma ogudo komwa ducu. Omera Bernard, ket tem kong dok lok kong. Pe angeyo tin ngo ma gengo lok network ma megi tye maber teno ba. But device ma megi tye ojemo woko ma twal en pe ye kelo dwani. Dwani pe tye ka winye omera. Pe angeyo ngo myero watim dong. Omera Caesar ka ibin ka i taking over wek acit akony omera Bernard ci i konge in me lok ci lwong ominwa Alfred wek akony Bernard kong kit me connecting gin ma mega. Ah, wapwoyo wun ducu. Eh, omego Alfred, eh, omito winyo ma boti. I, Ya, an apwoyo kaka ducu, ah, apwoyo luo weng me i kin piny kacel acel. Alfred, gitem yubo kong microphone omegi echo tye ka bino iye matek konyo pe. Echo? Tek tek. Yeah, there's a sound mo tye ka bino ki microphone ma mege malongo. Dwone pe tye ka winye. Kong. Yeah. Tye ka winye dong? eh, Pud mwede, eh, loki, loki. Echo dong peke we. Yeah, loki. Mm. Loka. Mukwongo ah, amyero apwo dano ducu kacel acel kit ma awaco kwede en nino ma tin-ni pe obedo nino me yomcwiny tutwal ki yung bota obedo nino me kumo ah, ma i lobo long watye ka kumo pi babawa omigiwa ma en kwone otyeko ki rweny amito acuk cwiny dano nino ma tin-ni ni to obedo gin mo ma lit ento i kit me kwo en obedo gin pa dano amiti atima kong konya kong okwana kong buk pa laket lok cura adek me a ki acel i angwen ka itye ki baibul leb acholi. Robin adwene pe tye awinye. Kete microphone omegi bed dok nongo gwinyo ento Robin. Yeah, wakaci nen kong. Okay. Kay medi ki lok me let me get it. Ka ma myero atim ayenyo Baibul, angeyo ni pud piny madwong ingeyo Jacob Olanyo obedo dano ma maro dano weng ma ka ineno i social media kombeddi cani dano ma tye ka kati ki i kin piny ma gitye ka waco kit ma ladit-ti obedo ber kwede i kom kwogi lutino mapol ma wan nongo pe wangeyogi ni ladit-ti tye ka konyogi i kin piny ma gitye ka culo cukul fijgi mukene winyo waci ni okwanya ki i cinia one an atye i kilaci abicel mwaka-ni mogo iwinyo okwanya ki i cinia two atye i cinia three mwaka-ni meno enoni kit legacy ma ladit Jacob Oulanyah oweko i lobo-ni ki jami mogo madongo ma en obedo ka timone i kin piny wot i miting mogo madongo ma in ineno ni eni dano kikome dano pa dano ma abedo surprise ma aneno Jacob Oulanyah tye ka loko leb lango bedo calo onongo obedo lango ci awaci a ladit-ti loko leb lango calo dong lango kuman nining ci otito kit ma en edongo kwede. Ento pol gire pol kare gire dano ma omor weng pol kare weng ki loko leb lango maleng bene. Ci wan gin ma ladit oweko legacy ma ladit oweko i lobo ni ber wanen ni wamedde kwede. Ingeyo to obedo gin pa dano ma ngat acel acel i kinwa ni tye ki karene ka karene oromo ci in icoko teni icito. Kwo bedo calo labolo ma kipito pien labolo dongo maber ka odongo maber ka onywalo kome kitongo kome-nio madit-ti bene en moni ma dong teggi-ni kitongo ma lutino-ni dok gidongo dok en kwo bedo kumeno ineno wabedo calo ature i lobo-ni wadongo maber ma nongo komwa leng ma potwa leng ento ka karene oromo ature two ci nen woko en obedo calo kwo pa dano. Ineno, en obedo calo dul komwa eni-ni, man obedo del nono. Ka kwo oa, yamo yweyo oa ki iye, dugo mere gin ma konye peke dok i kom lobo, pien wan waa i kom lobo. Ci wek ka acima kong okwan kong buk pa latit lok genge adek bia ki i acel ci angwen ci amedde ki kenyo. Tam pud tye ka yenyone bene. Kur manok bed romo mere ki lok ka ce en oyubo matira ci dong bikati. Okay. Ka tye ma pud yenyo, amito medde kun awaco ni Ki inen wan waye ni Wod pa Lubanga ma Yecu Kricito-ni obino i lobo kany, oto pi balwa, ci en ocer odok i polo. Ka waye kumeno, ci wan bene wabed ki ye ni ni Jacob olanya, kome-ni en aye peke i kinwa, ento tipone tye i kabedo. me kuc ma en tye kedwa bene i kome ca tye ka neno kite wan watye ka bakke kwede tye ka neno kite pig wangwa tye ka cwer kwede en aye wai aa tye ka wacowa ni mere ni bai bai ci Jacob Olanya oto ki i kome ento ki i cwinye me tipo ma me yamo ywene-ni tye bot Lubanga ma mitte acuk cwiny Acholi ducu ni to dong gin pa dano. Ka inen in kinywali, nongo dong itye ready me to. Ento to, Lubanga oketo to i kwo pa dano ki acel acel nino mapadi padi. Twero diki twero bedo ngat eni, diki twero bedo ngat eni. Ninne wan pe wangeyo. Eno obedo mung ma Lubanga okano botwa ma wan pe watwero ngeyone. Ci ka wan dano adana, Lubanga, lok pa Lubanga wacciwa ni wabed, wami pwoc bote i kare me yomcwiny ki i kare me to bene, nyo i kare me peko, pien jami weng a bot Lubanga. Neno? So, wa, wa bedo lit gire i kom kwowa pien nongo Jacob obedo i kinwa, obedo ka boko lok, obedo amyel, neno calle ma nongo tye ka myel kun kom en dong pe lit i cwinya ma konye. Ento gin mo ma watwero timo macalo wan dano adana peke, mapat ki miyo pwoc bot Lubanga. Omer Alfred, Omer Alfred. Tye namba Omer adi? Alfred. Tye winyi. Ka kin ma no Robin atye ka yenyo gin Tye co ready. kong verse moni me mito ni okwane Ono ci kong no ono atamo ni ke jol ominwa Bernard pien battery wa mege cok to oko odong ki percent mo manonok adada ci ka twero no ke jol en wek owac ma tung bote ker en tye paco kwica wek ci kunge en dong in imede ki omegi no. Ah, ber tutwal ki woro madit. Bernard pud iwinyo kite ah, dong oloko kwede an ajoli bino icuk cwiny lwak i kare man me i to malit ma tye i kom kwowa ni pwoyo. An apwoyo apwoyo lukumo luwota. Ah, wun dong ko wuyena kite kaka atye ka ma col pe wunen marac. Wanga ni kite ka onongo ni kamera bene tye iye onongo neno pe mit pien wanga oboko. To pa Olanya lit tutwal. Romo bede gire ki keno ni kome dong oo gang bote. Ento ka kenyo ne dong in ineno maber ni dong oto ada. Pien ma kome pe ni onongo ca mukene pud cwinye moni bwoli kun anongo ingeyo ni nguna ni bwoli calo iwacci pud onongo oto. Eno-ni timme i kwo pa dano ducu. Ci an amito awac bot wun lukumu luwota ni jami weng tye me berre nicakke wa kadi wa nanen en ma ineno microphone onongo pe tye ka tic-ci pien pe abiko nongo kit abiloko kwede. Ci dong an amito poyo wi dano amito mere atit wiye wiye kit ma wan wabirwatte kwede wan ki Olanya mumiyo acako ngeyo Olanya cokcok calo dano mere ma nongo olo ka dong ononge i nino me lacen pe dok ecako tucce atuca ni an abedo anga. Obibedo i mwaka alip aryo ki aparadek. Ene Olanya wan wabirwatte i yub mo mubedo mina kulu. Ci dong macalo dano ma onongo in ingeyo con pien an abingeyo en ento onongo pud atidi. Maro o bot lamera acel ma kilwongo nyinge ni Lucy. Ci dong gin weng onongo obedo lucoc lucoc lakit mo bene. En bene onongo kong kare moni onongo maro bedo i kin lucoc. Ci angeyo en ki kunu i kare ma onongo atidi. Ci dong calo dano ma onongo in ineno i wang tinoni, Ka dong olo idoko i dit, icito bene moro calo kit ma nongo i Acholi pol kare watimo kwede. An acito ka moro ladit-ti, ci angeyi ko, ci awaci a ladit romo bed tye ingeya. Ci dong acako tito nyinga, ci wek ikur kong manok. In omin Lucy ko? Cawa kakare ladit. Ci gin ma apwonyo ki ka kenyo ene ni ladit-ti ngeyo ga madwong dok wiye is so intelligent ma romo ngeyo ngat wa ki calle dok gin mumako ma dong wiye bene pe a cito ka mo. Awinyo bene i ot nanen i paliament ma kibedo ka lok, kibedo ka waco ni Olanya in iromo bino pud nongo in io i paliament me acel, Olanya obingeyo in i nyingi ducu. Ci gin eno-ni mokene. Olanya ki ka kenyo I caa ma dong an atucce, ee, en dong otugi nguko ngola, owaco nyinga, I mean owaco wat ka ma an atye iye mono bot dano ma en engeyo calo lamera. Olanya ki rwomme ni, Olanya ocako waco bota ni jal Bernard, in yang ingeyo ni con onongo lamero tura mada ba, ci ki gum marac, Ah, oweko dok larok mono omaye ki bota. Ci dong wagak bene gire ki nyero, ineno. Ci dong an awe, ah, man dong in dong idoro balli o ka man ladit, an dong onongo miti, ah, ingeyo ket ku. Ci dong, ah, man dong an dong onongo adoko muko. Ci dong nongo myero ka acak kwanyo pa muko ni oko myero ocak donyo bota ko ci dong wagak ki nyero. Ci nino mo dok wamakke i Kitgum man i yub ma pol kare gitimo me charity work Erin Jones Foundation me i IGF i Kitgum ma gilwongo ni Child Care. Ci dong pien onongo amito mako lokke mo kenyo And aloko ki ladit ma loyo kunu ma nyinge John Paul Chifasi. Awaci ni an dong omiti ayub ladito wek akwanyo cucut ki kaka eni ci in ibed i ngete ni po wiye wek an amak lok doge. Ci dong ada bene Paul cito waco ci cimo an ci co tengo wiya atenga keken ka ma eni ci ocima an abwunyo en bene obwunyo. Ci li enoni nyuto kong me acel ni dano onongo ma bwone. Ka ineno an ki kit anonga mukene nongo an atye ke, ineno calo iwacci olanya nongo pe romo bedo larem ki an wa i kom enoni. En dong onongo dong dakika abic keken wek ladit-ti oa, an acito akwilo gika te ita wa i ladit, odong dakika angwen ka dong idolo dog jami-ni ci wek abin agami. En dong wa i jal ituc ka en cwinya opoto nongo angeyo ni ituco i loka muko-ni. Neno nongo angeyo ni bibino ka gamo cene-ni. Ci mono wangalle nakanaka. Nino mo keken ma warwatte ki ladit Olanya, Olanya nongo dong ngeyo an on a personal basis. Nino mo cocok ki i nge campaign-ni, ladit-ti bene dok obino cocok i ngeta kany i otel ma tye i ngeta. Ladit-ti bino an pe dok onongo aniang bene ni en, ci dong yuro maraya ki i wang ot ma an atye ka wot akato ki i nget mutokane. Ci wa i muko tye-ni kodi demand miyo miyo ni ni mony tye i ngeta eni gimakio. Ci dong wagak gire ki nyero bene keken ci bene omedo ki gak ka meno. Ento gin ma an aneno bot ladit-ti en aye nongo obedo dano ma maro tekwaro Obedo dano ma maro lok me dini pien wa con wan wabiloko ki bicop, bicop owaco dini tekwaro weng ti donyo en i dini. Ci en obedo dano ma onongo ladini ma ka idwoko ngecce i lok me tekwaro tye ki ngec matut. Myel onen calo type myel mo keken kit ma wun wuneno omera Jim otemo ketone enoni. Ka idwoko koni ngo koni ngo eni weng nyono weng ata. Ladit Macalo lanya, an aneno i IGF ka ma wabedo i Kitgum kacel, wu sharing wang Baibul ma romo aryo ma kekene wiya dong pe po kubidi ento kit ma en o preaching kwede, pwony ma en opwonyo ma ladit Olanya okati kwede paka omiyo ladit omiyo ladit dini ma onongo tye ka kenyu owaco ni ojone pe me balo cawa, Olanya dong otyeko lega liweng, wan wamedde wunu me cito anyim dong pien ka i kom lok ba onongo lok mo ma ladit dini ca-ni onongo dong obiloko ma dok obio i rwom pa Olanya-ni dong pe ka kita an aneno kwede. Ci Olanya onongo timo gin mo keken Aya, wubicito ka wiya po bene wubicito i, i UN Summit ma obedo i, i kacokke. Lok mulanya oloko kun ma onongo myero olok pi dakika adek-ki, kiweko oloko pi dakika aparabicel. Ci enoni adada ene ni in ineno ni gin ma kubidi Acholi orwenyo obedo twon gin mo ma bwune culone obibedo tek. Dong a myero adok locally kaka eni. Kombeddi dong wan obino eh, kom lyel dong tye botwa kany. Amyero aleg bulu luwota ma watye kaka eni-ni i kumalo me Uganda nyo i Uganda nyo i but lobo mapat pat. Wanenu wunu ngo ma jemo okelo yang con i kom Acholi. Ci pe watemo dong. Wan calo Acholi con onongo dong omakowa tutwal ma kony ma megwa me cito ka lok me jemo onyo tim me cako donyo i gero ma koni bikwanyo to bikelo to dok i komwa gin ego ni omyero wa aye wunu ki iye. I kare mo wabiloko wan ki ladit mo ma wun bene wungeyo ma nyinge Johnson, wod pa Lugar. Johnson nyeko obiwaco bota ni latinna tim ber, wun ma wutye ka dongo-ni. Lok me politik ka onongo pe dong gin mo kong kombeddi kong dok pe wuket iye cwinywu tutwal. Kor cak. Tiyo cente, biacara, wucak wupur, wucak dwoko kero me lim ko i cingwa calo wan kaka Lwo onyo Acholi. Pien kobedi rwomwa i kit me can tye lamal tutwal. Inongo ni wac kom tye malo lutino pe ka pur, wac kom tye malo dano pe ka tic. Kombeddi eni ngom tye ento inongo dano pe tye ka tic kwede maber, waketo wunu komwa i kit me tic dok watiyo wunu ki ngomwa maber. Lok pa Johnson enoni odonyo i wiya ti tin wadiki dok bene pe obirweny. Dok ka bene anongo ka ma bul ogure iye pol kare an apoyo wi dano ni omyero kong kimak tic, kong kipur pur, kero me cene wabedo kwede nino mo. Lok me tela bene wan wabidonyo i iye. Man pe atye ka kwerone bot ngat mo keken ma tye ki miti me tela. Gwarre ka in inongo ni iromo medde ki lok me tela, medde kwede. Ento ada, to muneko wan i Acholi ka eni-ni onye anyeya-ni dong odoko rac ba. Man ene ka ma wun wuneno ca mukene Ka ineno luwer dong kati ki ki leb mogo ki wer mogo ma dong gwoko nyo caiz ne dong pe rwate tutwal ento koko to dano koko dok bene romo waco wa nying lato ento lok ego ni pe bene pe bene kiketo calo gino mo pien lakok to waco gin mo keken ci an dong aloko madwong pien ni man dong betri na oto ange bene pe abiloko dong ca mo gwok koni ci oye na mere dong ka dong alulu Awacci, Kombeddi-li eni-ni, ka ce inen ngat mo ma gwoko nyo inen to pa ladit-ti eni calo to pa Olanya, onongo cwero cwinye tutwal mumiyo omoko tamme mo. Omi kong kare, nino acel, aryo, adek, angwen, ma nongo kiyiko ladit-ti eni-ni, ci dok ocak ngiyo tamme-ni odoco ma en emoko-ni. Ci ka dong ongiyo onongo ni rwatte, ci gwok onyo omedde kwede. Ento ka dok onongo ni bene onongo en gwok emoko tamme pi kiniga ma onongo obino marac, ci ogonyo. Man ene ka ma an atye ka tamo ni omyero alok iye maber. Bulu wan aye anyim me Uganda-ni onyo kumalo me Uganda ka calo wan Luo wan Acholi ma watye ka kany. Kombeddi eni to pa Olanya omiyo kit wa lango mogo ma yang ka cweli ma onongo iwinyo lok ngwil ngwil mogo me apokapoka i kingi-ni kombeddi dano weng tye acel ci wakwoyo wunu en kodi kwo eni waweko dong gin ma dong otimme maber loyo tutwalle i to pa Olanya ento obed aribariba ma en tone oribo calo lwor i kin langi ka cweli ma yam onongo ca mukene lok winye pe maber tutwal i kingi-ni. Ka kenyo ka wanen wakwanyo enoni ni gin maber, ci en dong bibedo calo romo ma gitumo ki wat i kin wan ki lango. An pe amito adur lok tutwal. Anyaro loko tutwal ka ka ma bene aloko marac, wutimma kica, gine lit. Ber tutwal, ber tutwal ominwa Bernard eno ki paco awaco ber ka wawinyo ki paco bene kun wawinyo ngo ma ominwa Bernard owaco. Um, labongo balo kare wek adwok omera Alfred i dye bar me mede ki uh, cuko cwiny ma nongo en tye kwede pi lwak Acholi Luo ma tye i but lobo mapat ducu. Omera Alfred, Uh, di di bar tye megi da. Ber tutwal adugo dok odoco amito apwo omera Bernard pi lok mabeco ma en omiyo ki wan kaka kaka lwo ka mogo tye iye winy lok pa Bernard tye calo gin ma pire tek macalo wan kaka Acholi atima dok aneno poto lalo dong pe balo kita Bernard neno wai jami weng timme me berre. Amito amed lok ka kun awaco ni kit ma buk pa latit lok waco kwede i ceng adek me a i acel me o i angwen waco ni tye kare jami weng tye ki karene kare me nywal kare me dongo kare ma jami ma in ipito tye ki kare me kwanyone bene. Ci wan macalo dano adana ma watye i lobo kany watye ki kare me nywalwa and watye ki kare me towa bene. Gin mo keken ma dako adaka onywalo. Tye ki karene i wi lobo kany. Ci ka wan waye ni Yecu Kricito obino oto ci en bene ocer, ci wabiye ni Olanya bene ocer odong ki i polo. Meno kome en wan watye ka kokone eni-ni. Ineno? Amito amed lok ka kun awaco ni wan jo mukene ma koni nongo wamito wacak tyen to, ngo muneko lato? Alegowu alega acoli ni wuwek Lubanga en ongol kop i jami ducu ma timme i te ceng ka eni-ni. Pien koni in inongo nongo wegi lobo ma gin ki nongo gin giloyo jami weng in icako ka yabo tyen to kiero penyi ingeyo nining ci nongo itye ka medo peko i komi keni keni nyo itye ka medo peko i kom famili ma megi nyo itye ka medo peko pig wang ma pud bimedde ki cwer. Gin muto pa olanya mutimme eni-ni amito onyikwa cok bot Lubanga wae penyo Lubanga wae kwayo kica bot Lubanga wek Lubanga wabed i te gwok pa Lubanga kacel acel pien wan kenwa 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 kit ibed ki muduki i jebani nyo ibed ki ngo i jebani nyo ibed ki tung gwok kwene ka Lubanga peke iye kulu ci amiti wun jo ma koni oero wa oo ko kitimo nining ko kitimo ni kita watye ka winyo i social media ni koni kimaki kidiyo calo latin gweno ne tye ka kelo peko i kom famili ma megi koni mogo bene ne tye ki pit lutino eni-ni watero ki kwene lit mere gire koko to ngat mo waneno wa koko to dano to we ee wai ni to ni pingo ne bikwany muzee ca-ni Wiya po obedo kare mo ma latin mo matitidi oto. Gitye ka koko ni pingo pe ewek muzee ene oto, muzee madit i gang. Muzee wek anga oto? Anga oto? Pien gin-ni lit pien dano tye ka neno ni muzee dong mwaka nongo ocito konye dong pe i lobo. Dano weng konygi tye i lobo kit mwakani pyerabongwen wiye abongwen kit mwakani miya acel ene en obedo yweka pa Acholi. Ka inen dano to oko con ma nongo pud pe oputo lwar lit tutwal. Ka ibino i lobo kany pa muno-ni inongo dano ka dong oo mwaka pyerabiro pyeraboro gini dong giterogi i kabedo ma nongo kigwokogi agwoka kunu. Wan dok macalo Acholi ka inen dano madongo kumeno dok pire mitwa ma konye peke ma dano cokke mogo ki i taun ma iwinyo aa wacito bot jaja wacito bot gine. bot Grandpa ka camo Christmas, ci nyuto ni dano kite mwaka nongo ocito ma rom mene pire tek ma i kwo macalo wan Acholi macalo wan kaka. Ci oweko to lit, to lit dok lit ka naka ya angeyo gar min to na kicito ki pala panga ka tic i kom gar min to ento obedo mung ma Lubanga okano ki botwa ma wan kacel acel pe watwero nene. Oweko pol kare ka dano oneno to ma nongo tye ka bino kite dano ngweco ma pe larre ci amito eni obed calo lanyut botwu ni ni to rac ka itye neno to ento pe watim jami ma waneno twero kelo wa dok ki to mukene wawek ogak dong kong ki eni-ni. Meno atye lok pien wan waneno social media jo mukene gitye ka tero to pa ladit-ti cwinywa gire cwer but Wan wapeke ki kero mo keken me culo kwor. Wawek Lubanga en ocul kwor. Ki iero neno lok pa ladit-ti ma obedo ka lok, obedo awot i churches mogo mapat pat, function mapadi padi, inongo ladit-ti obedo aloko lok pa timo kica. Watimo wunu kica. Ka pe watimo kica, wan wabidugo opii dok aye. Pien kica ka in pe itimo ki lawoti, in aye idwogo opii. Opii en aye in ibedo ca weng nongo itye cwinyi tye ka cwer i kom lawoti, ger me wot me cito anyim. Kit ma naka ne ladit Bernard owaco wa ni ka itamo tam mo ki kiniga ni ne imito timo gin mo, ee kor lucan ojemo ni kor gin ango ni ka naka itamo odoco pien mogo itye cako gin mo ma dite maca wai pinga atimo gin ma kuman-ni. Ngat mono owero ni latin kic bedo ma wange twolo lurem maraco ma teri i bal pe ibed kedgi ento atye ka neno wer nak tye ka lokke olung tuke doki ci ka pe ibedo ma wangi twolo ci diki maca doki nongo dok itye ka medwa ki koko mukene pien ni lobo eni pe megwa lobo eni aye watye mere calo. Ature mo ca me cito wa pe. Ki inen Lubanga okwanyo wa pwo Lubanga kit ma lok pa Lubanga waco ni jami weng tye ki karene, dano ma dako adaka onywalo i lobo kany tye ki karene. Ci wamedde ki lego pi omegiwa ma kome kwone ocito ki jo mukene ma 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 pud bene guto en en calo Julius gi anga anga gi dano madwong ata ma pe atwero lwongo nyinggi omedde ki lega pigi pien eni en obedo tong wangwa ki kikome ki idok i cid me Acholi. Awinyo dano madwong wa en ma megwa ni en ma megwa ni kumeri kong dong walokke wadug bot Lubanga eh wawek jami weng i cing Lubanga pien wan kenwa kenwa pe watwero kit o wacung ni wacito ka ka jemo ki nga nga gini inongo ni odiko maco kicelo ni lyang lokke bene ling in gin mo ni mo tye Ngat mo onongo owac kede wa mabule yang kicelo, mabule nyige tye, kome peke, en muyeme ma nongo cek maber en ca weng lakiri bedo ka romone. Ci amito alegwu ni wumedde me nyikke cok bot Lubanga, ngat mo pe okwany cik i cinge ni ecito ko ka jemo kor nga, gamene tye lac, wan gin mo wapeke. Apwoyo matek atwero gamone ca mo ka dok awinyo lok mo atwero gamone apwoyo. Ber matek ber matek omera eno Alfred eno wapwoyo matek miyo tam ma mege ominwa Bernard dong kite owaco na nen kede bed ni network battery omeno cok to oko ci bedo en gubedo pe yamo kedwa but owaco tam ma mege mabeco mada ma omiyo tam bot bulu ma gitye ka gure ce gwok jo mukene tye ki tam mapadi padi ni gin tye omyero gitim gin kede gin kun gin kun kelo peko omiyo tam meno omeno Alfred bene omedo i kore waneno wunu ni can pe gimit ka dong peko dong tye i ot ka dong wacito wacak dok ni walweny kono watim ngo en ni weng gin kon pe kelo pe nyuto lanyut maber kulu peko dong tye i komwa twero waneno yo me gwoko peko megwa en ni wanyuto ki i wi lobo ni kadi bed gin mo keken otimme i komwa, wacung kacel, wacung kacel dok kaka wacung kacel dok lwor kikome ma spirit ma megwa pe giromo breaking anyhow li kadi bed gutim ningo nyo Kobedo inge koko to ka dano tye koko to, dano koko ma kun tamo niya gin nongo myero pe otime i kom man, nongo myero otime kwica, nongo myero pe otime bot ngat eni, ngat eni nongo pe opore me but kit ma winyo Alfred owaco kwede secret me to Rubanga okano ki bot wako wan pe wangeyo en keken aye ngeyo pingo ga kite ni time ni ca mukene wan pe waromo explaining weng. Ci dong ka dong otimme kit eni waneno kit me embracing ki wabino kacel wunu me neno kit ma waromo medde kwede anyim pien gubedo i ada ladit Honourable Jacob Olangi tye nongo ki pit madwong ma en tye ka timone lutini ma en tye ka cule i gang kwan tye mapol adada cito i following Norbert ma guyabo account ma tye ka me medde ki culo tye ma dong en tye ka culo ento gang kwan nongo bat ma oyabo bank account acel me culo lutini ma nongo Jacob tye ka culo ki gang gangi kwan wek lutino en ni anyim ma megi pe ogiko pien dong kobedo ni Jacob olanyo pe me medde ki cul but wan acoli pud waromo medde me timo ngo ma nongo ladit onongo ocako. Pien en oneno anyim, oneno ka kwene ka en omito lutino ocito o iye. So ka dong wan watamo ni ya en dong kwo mege orweny gawa ogiki, en nongo warwenyo legacy ma mega bene. Nen ni inongo kare me lubo ngo ma tye me mede ki ngo ma nongo ladit Olanya nongo tye ka timone. Loko lokke mapol but lumyel bwola gua wa ki tung gang tung kumalo kwica pien ingeyo i Acholi ka gijolo wir ki myel bwola meno nyuto woro royalty now wacito waneno ngo ma lumyel bwola nongo gucako kit ma gucito kwede wa Kampala Entebbe me jolo wi ladit Jacob Oulanyah ci ka wadugo wamede ki lok ma tye pe kope ki kenyo wacito waneno kit ma lumyel bwola gugware kwede gang me cito ka jolo wi Oulanyah kwede. Geno vidio en cito mere on and on and on and on pien en enyuto deo kit acoli ogware kwede ki paco ducu me cito paka naka wa Entebbe ki me jolo wi ladit ma megwa nyo latin omego me en kit ma spirit ma dano onyuto en aye kit omyero kimedde kwede violent obed pe dano ocit wanyuto ni eni pe gin ma lit botwa pire lit botwa ento wabinyuto ni wan watye ki cwiny mabeco pi ka mo keken kadi bed to tye botwa but cwinywa pe bilokke en kit ma wun Acholi omyero oti kwede en kit mabeco eno. Now wek adug ka eni bot jo ma tye i pano ka eni wawinyo tam mukene ki botwu bene. Now ka wadugo cen i lipo pa Olanya Jacob Lokori, anga tye ki tam mukene ma romo miyo ki lwak pien tyen watye ka diyo cwiny pe tyen acel keken nyo pe tyen aryo keken. Omera Ceaser, tam ango eni ni pien diyo cwiny eni waloko waneno kun ni waciko jo mukene ma gitye ki cwiny mukene mapapat bene wek nongo wayiko laditwa ki deo. Ajoli matek mercia. Dwone pe tye ka kati ka item Lok kom olanya omego Jimmy waromo lokone dong kadi piny ru. Lokke mere dwong. Woda eni. ma gicwala oweko an awacci Uganda dong oneno Acholi kikome ki to pa Olanya eni. Guneno gin ma yang giwaco awaca ni Acholi ni nyo Luo ni. Gin ma to pa Olanya okelo en aye ni kom jo ma yam pud giwinyo awinya ni Acholi kono obedo nining, Luo kono obedo nining-ni guneno dong eno. Ka in ineno aerial view eno ni tam ma tye ibino i wiya kadi Rubanga wa ki malo kwica kara Rubanga aye dong ngeyo neno wa dong maber ma konyo ka ni ada en tye malo neno wa kite wa tye neno lubwela ni lacwec aye dong kara tye a enjoying wan dong loyo oweko awaci Olanya kadi obedo i tic pa gamente nyo okwano nyo ngo ni i kwone ducu onyuto kit ma cal myero obed kwede. I kwone woko ducu dok olanya en ma iwacci okwo kwo woko to the full kit ma dano kwo kwede ni pien an kita naka Bader mo owaco bote ni dano mo kwo a full life en aye dano mogo neno extremes me kwo. Ki tung cal onongo can matek ma ma pud tye latin kwany gi cwalo wa operation gi kwanyo wa spleen ki kome o. Paka otute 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 paka odoko wa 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 speaker me parliament. So olanya ngeyo kwo me peko dok ngeyo kwo me kuc bene. Man aye dano ma kwo kwo kikome. Ka in ikwo mere kwo mere oo cai en mugati en ma pud itidi paka myero inong nongo pe ingeyo kit kwo kit ma obedo kwede. Nino ma jami egini bedo pe bedo calo latin gweno ma kot ogoyo nongo pe itye ki kit gero mo me ciro jami ma otime. So olanya obedo latin acwele ma oneno can dok oneno bene bedo maber kit ma tye kwede. So an aneno waci Oranya ocito mere ento onyut oweko omiyo opportunity bot Acholi me nyuto bot Ugandans ki jo mukene ni Acholi aye bedo kuman, giworo dano kuman, gitime kit eni, onyute i kom Olanya. Dok lok pa Olanya en aye oweko atye ka tamone ni kite ma anen ngat mo owaco ma wan wangeyo ducu ni wan kodi pa Lubanga. Wan kodi pa jok ma malo. Luolanya bino calo kodi ma kipito odongo. Dok en ma iwacci jok ma malo-ni ocweyowa nongo dong wacon-ni. An amiyo mere me gikone amito miyo labolle amiyo atamo lok eni nino ducu. I nge muyeme moni tye odongo i nyim ganga ki gang kuca, muyeme mo madit ma ca ducu teka ao ki ot nongo myero acit abed i te muyeme enoni. Muyeme madit ba ento wapito ma kodi, wapito ma kodi matitidi onongo pud kodi nyige kuman keken odoko yat madit. Ma nyutte ni en ma wan tye i tute ni okono timo ngo kono lacwec onongo dong oketo yat madit en ma wan tye i bedo tere onongo tye tye dong ngo lacwec ogoyo cal Net dwene dok orwenyo. Olanyo obedo nyig yat matitidi ma Acholi opito oweko kombeddi kit pa Acholi onyute atir bot Ugandans mukene ducu. Man gin an amito wacone mere kany eni kuman ni kadi Acholi waco ni ka tyen tol tye ka yelowa Acholi pe tero ki keco. Acholi ka kipenyo ngat mo ni itimo gin moni pe atimo, pe atimo gin moni pe atimo. Acholi ka dong oyenyo tyen to kwer ma onongo pe, lam ma Acholi lamo keken ni ngat ma dong oto ni wan dong wabeyiko. In dong iwot ki wii, ngat ma oto ni in iwot ki wii dong pien ngat mo ki i kinwa kany ma ye ni etimo gin mo peke. Lapiine bene peke pien tyen lokke bene peke. Ento kit ma wangeyo ni ominwa otute ki two, wakanu kome, waporo pire, ka gin mo tye ma waromo timone ada ki me konyo gang litino ma odong obikonyowa tutwal. Pien kare ducu ka lyel oket ngat man giwote ngat man giwote kono ngo mudong kwica ngo myero gitim litino kic cane dong mere kengi paka. Kite Oulanya ocanne bene kwede ni but jo ma onongo tye ma giromo konyo kore oweko en tye kit eni ma en tye ni. En apwoyo. Ber matek, ber matek. Now, um, atye ki lapeny acel uh, ma jo mukene tye ka coyo comments, tye ka bino ki bota kany mapol adada. Nene mere ki coyo comments, co tam ma mege wek bene wanen, wange ngo mukene ma a ki tung boti. Now, lapeny ma mega acito bot mego madit, um, mama, uh, i kit me acholi, Angeyo ni kom lyel ka tye i ot nyo ka i nino me yik, angeyo ni olo tono kimiyo kare ki dano me neno kom lato nyo kadi wi canduk pe kiyabo kineno kom lato nyo kadi face me wange-ni keken kineno. Ngo ma ca gwok gengo i Acholi ma weko pe kineno kom lato? Pien kobedo i question lapeny tye ka bino mapol ki i Facebook tye waci ni kom lato kigengo dano ngat mo keken pe neno jo mogo aryo adek waci ni wan dong waneno pi dano oko weng dong jo mukene pe gunen. Itamo ni ngo ma nongo otimme onyo gin mo tye ma wan lutini matino pe wangeyo oweko ga ma kite ni tye ka timme ni ke tem miyo tam ki lwak pien eni tye concern ma dano tye kwede madit mada pingo gitye ka gengo gin pe me neno kom lato nyo i kom nge mego bene ka ngat mukene tye ki tam mukene me amiya i kom lok eni iromo miyo tam ma megi madok i lok kom geng ma gitye ka gengo dano pe onen kom lato ma tye i canduk. Dwan pe tye ka kati Lady Grace ka inen kong. Kakare an dok apwoyowu. Tye ka winye? Tye ka winye, tye ka winye. Eh, ka kenyo tutwalle ba pe dok aniang maber ngo muweko tye ka kwere pe kinen kom lato. Nino ducu dano ka oto ki ret Ye polle pe kiyabo pien nongo ret. Ento dano muto ki two pol kare kiyabo kineno. Ci ka gitye ka kwero ni pe kinen kom Jacob, ka kenyo an pe aniang maber ba. Gwok nongo kome oballe-o, ci ka kome oballe jo moni gin adek ma giwaco gin dong gineno dano mukene pe onene, kiyabo pingo? Ma gin gideki. Dok lunyodone famili pa Bulanya myero gunen kom wongi kom latingi-ni ma yab peya kikano nino ducu kadi wa paco kuca giyiko gineno kom to kadi canduk dano madongo ma gibedo gubedo ka to ceng kadi lumony madongo ka apol-li apo ni laco mony mo ladit mony madit tit apodo oto ki pa dibe Kiyelo wan oneno kom wange en keken canduk me wange ka ma wange cal wange wiye tye iye ni kiyelo dano oneno ci eni kikwero pingo pe dong ange pingo ne gamo ne loya ka kenyo ka onongo to to ret ret in pe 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 nene bene ada dano muto to ret nongo dong oballe o ci pe nene ki lyel ma dong kigolo agola bene pe nene pien dong oriyo bedo i ngom. Ento dano muto two nino en two ma in itwo ci ito ni kineno. Kineno. Pe angeyo ka obale pien dano muwoto bor wa dong kome bino cabit adi i kom lyel nongo ki treating maber ko dok tye i lobo ma ka ma ki treating iye dano maber ci ngo ma gengo pe gineno kom lato. Eno ni lokke dong an pe dok kita myero agam kwede pe aniang maber lutinne. Ah, ko eh, igamo maber igamo maber pien en i actually ka gamo jami kite eni otimme nongo oluto mito nongo kiniang kine kiniang tere maber. Um, aneno kobedi uh, comments acel ma obino ni ma dong ce kidido dong bene adida ci wegi to wai ni kiyab olo to wek at least parliamentarian gunen kom lato ci kiwaco ni at the last minute ci kiyabo wi canduk jo madongo ma gitye i parliament olo to guneno lureme luremgi macalo Oulanyah Jacob eno gubedo i kare me nenone but in ma itye woko kenyo ma ce pud nongo bene speculation tye ka wire yamo ni no. kom lato igengo ni dano pe onen lokke dong olto agonya gonya dong tye ni aa dano oneno nongo bene gu confirming ni en aye en ada pien lworo tye kabedo jo mukene obedo waco ni i social media ni aa pingo gigengo pe wanen kon giweko wayiko ce gwok latin wa ko nyo but eno again ni confirmation tye ma nongo giwaco ni aa jo ma gitye i parliament kit ma gubedo i Kololo kwede gunongo kare me neno kom latin ma megwa macalo Jacob eno. Ma pud pe wacito i comments, ka ngat mukene tye ngo mukene me ameda i kom lok ma tye i table eni waneno to cawa dong tye ka cito gire. Aneno lamera Robin odugo. Wapwoyo dugo. Mega tin battery na tye iyela ma konyo bene pe. Ah, en dong wayelo ayela kede kumeno ka en yeli wan bene wayele. But pe balo wapwoyo Apwoyo. dugo. Eh. Now, the floor was open, is open actually. Bot wun weng ma tye i panel ka eni. In ma itye woko kene nene icoyo comments ma mege ma tye wek bene wabed ki ngec i kom ngo ma tye madok i lok kom Olanya eno. Alfred. An amyero agam mere macek cek i kom Ah, okay, il microphone ni dwok malo manok tye ka kelo sound mo malyet pud. Ah. Yeah. Kenyo dong. Kany ber? Yeah, kenyo kenyo tye maber, yeah. Yeah. Alfred, Alfred, Alfred ke kene kong. Microphone omege pe angeyo ngo ma tye ka timme. Sound ne tye ka medde doko tek tek mukene pe. Um, is there any device ma tye on i ngete kenyo ma itye ka watching the show from here apart from here on the screen? Tye ka picking up a very strong sound matek. Wa dwoni pe tye ka winye bene dok kol gin ca tye ka timo matek longo. Ka item lok doki. Pud tye. Okay, lok dong. Ya, an atye ka atye ka gamo i kom lapeny ma ngo ma ngat moni openyo ni pe gitye ka ye i kom lyel ki neno ni ingeyo me acel ah, an dong aneno awaco awaca ni ta tamo kong lok ango ma wan wakato kwede nongo waniang ni ngo nyo in iniang nongo ni obedo ada because kome dong dano tye ka neno ah, abedo ki MP3 ki aneno Caesar bene ocoyo ni ma MPs obedo ka nenone ki so gin ma wakato pe wawek gin ma kelo kiniga i cwiny dano ka ngat mo owaco ni ok pe ka neno kom lyel ma nyo dano waco ni pingo ma nyo dong gitye ka gengo ngegi so wabed kombeddi cani gin ma wakelo i kin dano dano pe gin ma dok poko dano apoka lyel gire kit ma omegona owaco ka obedo lyel muto accident ma nongo ret ma nongo lit ma nongo dong ber wa lato bene nongo pe nen maber en onongo opore gine pe kineno ento lyel ma oto mere ki two eni pol kare kineno pingo ko kigengo ni family pe onen ma kun en dano pa gamo pa tye ki cwak mo ki lok eni tye iye dano tye because wan watye ka neno evidence madwong from the source mukene ma tye ma nongo tye maber reliable so pe wabed ka kit ma kelo kiniga i cwiny dano agamo lok man. Ber ber pien eni nongo ngat ca gwok nongo ngec nongo pe oo bote nyo nongo pe oniang ngo ma tye ka timme tutwal oweko nongo en obedo ki tam ni pingo gire ni tye ka timme but again i cawa ni ka in pud itye ka neno wa kenyo Ageng mo keken pe ma kitye ka gengo pe me neno kom lato, kom lato tye ma dano tye ka nenone ma kinyuto wa yamo bene ma dano tye ka nenone MPs tye ka neno ageno bene ka inino me yiko i ceng abic eno ka dong kitero ma kom lato tye gange kibiye dano mucito i kumu i gang paco me to eno ageno olto gubibedo i kare me me neno kom ominwa ma pud peya kiketo en i ngom. Now, um, wadugo waneno kong wacito waneno comments uh, manonok wek wadugo waneno kit me cito me dolo dogo kodi matin but kit ma pol kare ne lamera battery wa mege tino biye in me kwano wa comments ka inen ce orweny irweny ki i yamo ominwa Caesar bikwanyo ki ka ma in igik iye. Aneno kiyo ni lenge ket tin. In ma in latolim ma pwod. Opo. Yeah. So yeah, wabicito waneno comments acel aryo adek tutwalle wakwano mapol gire ka in pud mukene tye ma pe icoyo ka inene icoyo ma tye ne wek wanong kare me kwanone lamera kit ma pol kare ni uh, kwaniwa ngo ma dano tye ka waco ni madok i lok kom lok matin. Pwoyo. Okay, um, atye kany um, ngat ma okelo okelo Ronald ma waco ni apwoyo wun ludito weng ma wutye i yub man. May the Lord bless you all. Opwoyo mego okelo Rwot Rwot acweco ogwoki bene. Opwoyo. Uh, man onek pa oyiki. Nek anywar pa ladit lobo Acholi myero ocul wany to ni. Um, atamo ni kanye ni omego Caesar ka igam gin mo iye manok wek otir wi ngat moni eno ni. Yeah, I think I actually actually giwaci ka calo wan ma a i ot ker-ni gino mo ma wan ogamo lok me to pa ngat mo ni kono gitye i pyem iye nyo pe gipyem iye ni pe wagamo ka inen ngat eni giyiko gino dong ma loko to eni peke gin mo ka dong ngat mo oto gino mo ma loko pe but giworo kong diro ni giyik ngate ociti i ngom ci penyo tyen to obedo i ngeye meno kite an angeyo kwede but i kom kare ni bene kite ma ot yat tye ka gine tye gikwanyo sample gikwanyo ngo gini kadi ka giyiko gine ni penyo tyen to eni pe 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 culture pa Acholi keken ko kadi wa lobo Ulaya kany iwaco coroner's court kadi ka giyiko ngate ko nongo pud giyenyo tyen to so gibota ki ki ker ma bota ma an atye iye ni i bang i malo pii pe wapinyo tyen to ma nongo pud pe giyiko ngate apwoyo. Okay. Yeah, thank you. Yeah, ki man but um, Twinkle wod ke walego ni lek pa Right Honorable Speaker omyero ocobbe ki ma en oyubo kwede. May his soul rest in peace. Opwoyo, Prince. Uh, man Richard Boss. I've been watching the whole thing, but I feel like actually people could have handled things much better. Also, this time round, hope otherwise have learned from what has happened. Opwoyo Richard. Okot Trico. Amoro wun weng i nying Yecu Kricito. Opwoyo mego Okot. Yeah, um, Okot obed omedo ka eni en madok lapeny me neno kom lyel uh, en dok no en tye ka penye ci ageno aneno ominwa Cedar ogamo eno ma waco ni kom lyel dano tye ka nenone en pud dok obed An kala dong kala. acito, Cedar mede. And I saw Bako, poison is, a, is, is real in Uganda. We have lost a great person. May his soul rest, rest in eternal peace. That Museveni should, should stop killing Ugandans. That's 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 a view. That's a strong view. Ma, we don't have any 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 opinion on that? any opinion on it. Opio Daniel, we want to see the body. If not, we should not we should not bury. I think he's trying to say. Ya kite na nen wagonyo ni to mere kelo cwercwiny mapol but aneno kit ma nongo gipenyo kwede family last minute giwaci MPs gubedo ka neno ne tini ma onongo lega tye i Kololo airstrip. Alfred Banya to kelo koko mapol omyero kinge ni ngat acel acel kare mogo tye ki goro two ma nongo lwak pe ngeyo. Walego ni tipo pa Oulanyah oywe i kuc ma labed naka wek wacako byeko jami ma pe wangeyo. Lacwec miyo kwo ci kwanyo bene i yo mapatpat. Yeah, Omego, Omego Alfred, thank you so much for, for this mature counseling. Okello Ronald is so painful, elders. Yeah, it's painful, Ronald. Yeah. Irene, Irene Achan, Irene Achan, WhatsApp group ma megwa tye piny i te video ka itye neno wa eni, iromo clicking onyo i kunge show iromo sending direct your direct your phone number underneath as a comment ci anongo kare me medo in bene i kin dano ma tye following Tara pa Luo i WhatsApp group. Okello Ronald ni ee dong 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 moko wa dong moko wa i dong oh okay tye awer man man tye awer dong moko tye awer wer me odong moko wa odong moko pa wor acel keken pire wango cwinya to oneko layom cwiny ya man tye Okello Ronald tye i wer mere ma kite ocoyo kwede pe ocoyo calo wer waniang wer ni Ronald. Yeah, laminwa Kevin. K K K Silent moment. Yeah, I think she's reflecting. I kare mo watye i show kany. Wapwoyo. Okello Ronald kodi pa lweci tung tung ku God have mercy on us. Wapwoyo Ronald. Okello Ronald dok ni i buk pa atit lok waco ni jami ducu tye ki kare ne kare me cwercwiny bino lokke doko kare me yomcwiny. Wapwoyo. Okello dok is thank you. Thank you, Eve. Ronald, that's true, brother. I think he was responding to something. Wapwoyo. Okello Ronald dok buk waco ni omyero pe walwor ngat mo ma neko kom ento omyero walwor ngat ma neko cwiny. Wapwoyo. Okello Ronald dok may his soul rest in perfect peace. Amen. Yeah, and Okello Ronald tye oketo namba cim ma kany en mero join a WhatsApp group. Aromo displaying your number online on air, but abi no abi medo in WhatsApp group Ronald after the show. Pe kobo cit ka mo wapwoyo matek. Keto comments mapol tin. Yeah, Okello Ronald dok omer omer pe pe nyalo lok ento iloko lok me kony tutwal Rwot me polo omedi omed iri gum. I think tye aloko i lok ma onongo Bernard obedo ka loko ne obedo waci lego kica ni eloko mapol. Ci dong en Ronald waco ni omera pe inyato lok ento iloko lok ma konyo tutwal. Rwot me polo omedi gum ya. Ronald dok omego mo obino omego mo obino to woko en ento onongo obedo dano ma ma maro dano tutwal ci en koro onongo tye ki omine omine enoni en onongo kite pe ber ci lakoko mo onongo tye ka koko kun koko ni to ni pingo pe inek opira ma kite rac-ci muzee ni owinyo koko ni ocako daa i kome pe dong tye ka nen kany gini in imed kong. But kwano leb acel obiye na again itye ka reflecting in the comment ma gin ominwa Alfred ane owaco kene anen ni to pingo pe okwany muzee ni muto ni but dong muzee dong okelo wiye ni nga myero oto nga gini so Paro nade muzee ni muzee ni ogamo waci ni kare mo ngati ni to ni onongo en etye ni Lubanga pe oneno en. Yeah, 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 ingeyo kite iwaco kede ni gine kare me me peko kelo nyweno wi dano mapol. Weko dano tamo jami mapol. But kite lacwec tiyo kede pat. Eh, Ricky, man man nago nang nono man nang nono atye i Congo. Wapwoyo tutwal nyingi dok mit ba. Man nying ngo ni nang nono ni. Nang nono ni en atye ka nenowa ki i Congo. Wapwoyo tutwal. Ber ber matek ocwal mot bot jo ma tye i Congo en. Festo ni do not worry much. Yes, I'm off the panel. I'm still Yeah, man Bernard eno. Yeah, Bernard. Yeah. Battery ne ono pe timo pe. Yeah. Bernard dok and beside my yeah, one for Bernard. Feeling a very emotional and low this evening. Omego yeah. Okelo dok eno omyero mar kacel ki kica aye dong omyero otel nyim pi pi en Jacob onongo obedo dano ma maro kuc tutwal dok lakica bene jami jami time lurok dong guneko guneko ki wanggi ni wan macalo Acholi wabedo dano ma lukica tutwal pi en ka ce inen kit ma cal lumyel bwola Jimmy kit awaco kede ni gin Myel bwola gujolo kwede ki latinwa. Yeah, deyo onongo gujolo ki deyo tutwal. Grace Okot, very important question. Thanks for bringing it up. People must view the body. Yeah, I think in the MPs go insisting, go insisting yeah. that ye. Ageno bene ka gicwalo gang kwede nino me yik olo to gibiye dano ma paco bene bineno latingi me agiki ma peya kiketo i ngom. Ento dano dano ma aneno gucito gang kwede dano pol ba dano pol pol mo ma dong ee okelo Ronald ni meno aneno Pongola omyero ka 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 lok pa Anita mo pe pe lok lok ming keken. I think in dano ducu tye responding mere pi kare ca ma onongo giwacci ngat acel keken aye neno kom lyel. Yeah, be, ka, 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 ka iwinyo kom meno ma, ma, ma onongo pe giye ni ginen, onongo dano cako tamo jami mapatpat. I forgot to say, as soon as Olanya's body landed, the entire greater north of Uganda became cold. Ano Bernard, eh? Opio, Nick, you big wangwa. Then what's a big one? Polba, Polbe, DSO waco ni Acholi penyo tyen to i nge yik ento ento pe pe ma ento pe ma Ma peya kiyiko. pud pe kiyiko yeah DSO kit awaco ne ni ipong ipo bang botwa jami ducu jami ne time kit eno wan macalo kal pe wapenyo tyen to ma nongo pud pe kiyiko pien myero gimi woro kong bot ngat eno ni ento pe nongo pe ki nongo lok mogo tye mere ma giwinyo dok kit amito amito medo ne kany waci actually bitiyo ki lok ne ni ngat mono oringi bote ni ngat eni oneko gine ni ku actually the test of lok me nek me lapii me ngo gini kadi in iringi ni in aye ineko ngat mo ni you have to prove ni in aye gine actually pe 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 ryange atata i kal ka ma an aa ki iye ni kadi in ibin ni kono atimo ngo an aye atimo gin ni awaci nga mo diyo in ni ibin iwaci wan pud otye i yik it is court kikome jo moni bedo i te yat cani jo moni bedo i te yat moni eni court kikome calo jo moni timo kanyi ento kany gitimo i ot court pol bar dok en ni ladit bishop Ochola otito ni lyel Olanya obedo latin ma latin pa lamin honorable. Jackery Olum i kare ma wun Olanya ocako lanyo min Olanya ci Honorable Jackery Olum otugi kwanyo Olanya ci oculo i kwan nio ka ma Olanya odoko latela madit opito wa i lwak ki i cwinyi. Pol pe correction tye manok ba Jackery Olum nen calo kuba gin aye abe nego ngom aye. Manero manero Mego mego madit atye waco gin moni dwane pe tye akati. Gine la pi la la neru neru lanya ni obedo abene neko ongom. Yeah. Ento pe Jackery Olum. Pe Jackery Olum no. Ma Bishop tito bene Bishop waco ni abene neko ongom. Okay. Pol pa dok en kit kit Honorable Jackery ki Honorable Olanya pwonyo wa ni omyero oweko abol ki abol ki weko lutin ma ma lumegiwa odugo kwedgi paco botwa. Yeah, pol pa dok cwiny me mar ma Jackery onyuto i kom Okeyo ne Olanya omiyo Olanya bene oloko olokke ka konyo lutino ma tye ki peko me kwan. Waweko cwiny maber ma Honorable Olanya opyete onya i kinwa ki ber bedo ki anyimwa. Wapwoyo Honorable Jackery Olanya. Wapwoyo DSO but correction ma myero itim en aye ni Jackery Olum aye pe nero gine ko gine abe nego ngom aye ma nero gine ma yam obedo chairman me APG i kare macon ca. Johnson an cwinya cwer tutwal calo wape ki rwot ma megwa ento rwatte ki rwot me doro yub eni ma rwatte ki cik acholi ma dong gamente dako i wiwa ki ticci tic ma bedo nining i anyim kela koyo tutwal kela koyo. Yeah. Comments achiel ma tye kany ma paromo ke DJ Olabra tye ka coyone kany ma tye ka waco ngo ma nongo nome nong omera Sid nongo temo explaining lok me neno kom Olanya Jacob eno. En dong go clear na nen ni dong kom ladit dong dano tye ka viewing dano tye ka neno ne olo ki miyo kare ki dano me neno ne ma gene lok en ni ocako wiro wa con but dong go clearing kom Jacob dano tye ka neno ne and people they have confirmed ni en obedo kom Jacob en kome ma again ni nino yik bene kibimiyo kare dano bi paying their last respect. I think bene medo i kom eni ba lok me neno kom eni ni ka wan aneno topic ma lacama waloko watito tutwal ni dano pe gitye ki woro i kom lyel. Kimako cal ata kon nongo kicwalo i media kicwalo kono kwene eni pe nyuto woro. Ka ot to gikwero na dano pe onen lyel nongo bene gineno ni ladit omyero giket woro i kome. Ka gin ot to guneno gu confirming ki luwote madongo ma gitye ki woro i kome guneno ni eni latin ma megwa ci lwak omyero pe gubed ki koko gulwok latinwa ominwa wonwa ki deo neno pien lworo me cako ka mako cal ocwalone dano ka dong kwo orwenyo ki i kome lokke dong bene ci twere wii opo i kom ngat ma nongo in ingeyo ma pud tye kwo ni lok man nongo myero wanen ko myero wanen ko ma weko wun bot family eno ni bimiyo deo botwa dok bene miyo wan wapo pi laditwa ni ki yo maber. And comments ma agik ma agi bot Johnson. Okay. Dok nye. Yeah, okay. But for we can do nothing, but it needs to be like a lesson to our cultural leaders to pull up their socks. If not, then we are finished. Yeah, look, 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 my cultural leaders, ba, why don't you, why don't, ana miro mera no, look, my ni chan, ana waja ni ken. Wan no pe dong wa weru nying cultural leader ka peko tie ken. Wan ka ka inen pud dong timo ber ni o kono rwot acana kono obedo nining o kono nga obedo ka dong o o o dong lok ma myero ngat mo o o o o otelwa ni gitim gin mo en gikok en pud but ngat acel-li. Ci wan Acholi bene myero kong dong wa ginen kong kit ma myero nongo wabed kwede ki woro i kare me peko wa i kare ma nongo watye maber ducu. Pien kombeddi dong calo rwot acana ni tye dong ka acaba acaba etim dong ngo etim dong ngo itimo gin moni ibalo itimo gin moni ibalo ka i kare me peko kuman wamiti o leading wan but woro mo ma nongo watye miyone wek otim gin eni maber nok tutwal. Man mere kokona ma atye kwede pe pe gengo tam pa dano but tam eni myero orwatte ki gin mo ma nongo in iromo timone. Kadi latinni ka otimo gin pe dong icuko acuka kwede ni in iming in iming in iming ka dong an aming-ngi pingo pe ikony kora me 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 nongo ngat moni ma kwiri ma romo leyo ka moni nyo me me nyuto ka moni maber ma myero gitim iye-ni. Man mere lega ma alego ni ka inen wamiyo pressure i kom Rwot, pressure eni myero orwatte bene ki kit kony ma nongo wan wakonyo ki kogi kwede. Nyo ka dong wene pe wamito eni ni giyeny dong en gin moni ni ma ma wan wamito ni ginongo wek okony kor dano. Yeah. Ma pud pe wacito ki ka gikone um, Wayabo floor bot wang jo ducu ma tye ka eni wawinyo tam ki botwu me agiki dong cawa dong ocito ka tum gire but pe gengo wan pud me waco tam acel aryo me bworo dano kwede kit ma pud yik bibedo wa ceng abic tam ango ma romo miyo bot lwak ma tye woko kwica nyo diyo cwiny ango pi nino aryo moni ma odong eni ma pud nongo kom olony tye i ot ngo kite me dano obed kwede. Wadong ki dakika ma romo aryo adek wek wanen kit ma cito kikone kwede. Ya an atamo ni gin ma aromo waco keken ah, ni wan macalo leb um, lak lyec pe loyo rweco dok bene alot pe gilworo ki welo. Gin mo keken manok dano ma tye i caro kuca kadi itedo alot kadi itedo muranga cit kwede. Pingo ni dano mapol ma oa kabedo mapol kon kare mukene cam bibedo pe, ci nongo en cam ma wun wucito kwede manok-ki romo konyo. Ki dong bene dano ma tye i kin lwak kunu-ni wubed ma nongo wunge security pire tek pien caa-ni eni-ni orudi bene tye, ngo bene tye, wubed lawang luwotwu me neno ni gin ma tye ka timme wangwu tye mabit me ngiyone bene. Ki dong walego ni lwako ducu wuketo wunu kwotwu piny, wuket wunu tongwu piny, wuket aterwu piny, moko wunu boko lwedo i cingwu me goyo laa maber wek olany owot maber ocit oywe. Yo-ni eno weng dano-ni en weng tye ka kurone. Ka lujok mukene ma gitye ka myel wek gumyel, mon ma tye ka myelo to pere ma tye ka bino bene iyo pe gigengo. Pien ngat acel acel tye ki cwiny, lutal tye, luber kit tye, lungo bene tye, pe romo gengo kit pa dano. Ento wan macalo leb nyo ki, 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 ki jo ma wan lwor, waneno ni wajingo cwinywa, wabedo ki kero, ki kan la, la, laditwa maber, ci bene waneno piny ma ruu-ni bene kelo alokaloka. Diki bene biruu, cabit manyen bene bino, ci gineno gin ango ma nongo giromo timone. Ki dong wun lutela ma tye-ni, wubed ki ada i kinwu. Pe wuwek cente ocit ocit obal watte i kinwu, okel peko. Ka kinwu ocito ka pokke nyo leb maraco tye eni-ni, wuweko lurok bino ka nyero wan. Ci omyero wucung wunu kacel, wunyut deyo ni wan Acholi, kit ma neno minwa Susan oloko kenyo ni, to pa Olanya owako rok obedo weng gingeyo ni Acholi kit ma guneno lawor ma aye kijolo ki latinwa paka naka tin gitero kwede wa gang. Ci wubed ki yweka-ni eno, wuwot ma wiwu tye malo. Lubanga ma megwa pa Abraim tye cung i komwa wan lutinne, pe biweko wan ata. Ento wacungo i ada, wek bene ada ma megwa oyabbiwa yo, wa ka tango cingwa bene obed maber, lawa bene owot maber. Atamo ni gin ma aromo lokone eno keken. Apwoyo. Ber, apwoyo matek. Apwoyo matek. Aneno Christian tye no yo mito lok man ni ceki bene. Uh, Christian. Okay. Um, an be pe abilok madwong tutwal, but aloko mere pwony ma dok apwonyo ki i kom gin ma wabedo ka lokone kubedi ki jami ma apwonyo i kom jami pa Olanya, i kom kwo pa Olanya. Kong me acel lok me gwoko lutino kic myero onen ki i kom olanya, olanya ki gwoko man dok olanya dong oneno ni gwok ma kigwoke ni ber en oweko lutino gubedo tye madwong latin awobi moni tye nyi kono latin langa moni nyi dok orwenyo gubedo tye ka tic wa i paliament kono like what is this principal kono principal something i paliament ma bene tye ka timo volunteer ni ento olanya ocito orwatte wa ki minne onongo ni latin eni wonne pe ki i langa kunu ci okwanyo latin-ni orwatte ki latin-ni i dye taun bulu olubo kor latin-ni wa in ka ibin kany ocako lok ki latin-ni dong pe ngeyo paka olubo kor latin-ni okwanyo namba cim pa latin-ni otero latin-ni olubo kore ma dong ocito i lango nino mo ogoyo cim oyenyo latin-ni, latin-ni dong bene bene pien latin ma kigwoko i te kanica lok kom Lubanga dini bene odonyo i cwinye en dong pe mito lakudi jami ma kumeno ento en dong bene pe ngeyo ni en tye ka lok ki olanya so gin oweko atye ka waco gin ma kumeno olanya otimo jami madwong adada so ka in itye i area mo ma itye ka mo gin atitidi pe itam ni itidi kony ngat mo ma ineno ni tye i area wu-ni kony ngat mo meno enoni me anena ni ki dok mukene unity olanya okelo unity madit ngat moni wai pe inge ka acwele aye nongo tye ka lok nyo langa aye tye ka lok pien obedo piny olingo tik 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 acwele wa ki langa weng acel bene pe ange ni lalogi opong mostly ki langi so jami ma olanya kadi wa ngat a paro pi olanya nyo mito woro olanya onen jami ma olanya timo Ka in pe itye ka timone kit ma en otimo kwede, pe iromo waco o ladit eni oto oko, ladit eni kono gin ango kun in itye ka timo gin mapat ki gin ma myero ibed ka timone. Co ki en bene ki kalca wa ma en me acoli wun jo ma wutye ki lutino myero wunen kit olanya kwo kwede myel en aye gin maber latin ma myelo myel latin ma ringo tuko myel myel konyo weko wi ngati ni bedo ki wiye bedo tiyo. Ka ngat a pe ngat a bedo abeda wiye pe tiyo oyotoyot tutwal. Ngat a maro myel wiye be tiyo oyotoyot, gamo lapeny me oyotoyot, ticce yot, kwone yot, cito ka mo keken nongo romo bedo i kin dano pal ata ata kumeno nongo ngeyo dano weng. So jo ma tye ki lutino matino wunen lok a kalca pa Acholi eni maber tutwal wuter lutino ka myel Acholi. Ah mapolle mukene pe an dong alego mere lacwec oket timone i kabedo mupore. Paro wang acing mo wabirwatte again. Apwoyo. Thank you. Ber matek. Uh, dano gucwalo comments i nying latin ma iwaco ni olanyo okwanyo ter parliament ma tye ka tic uh, i parliament. Nye tye kilwongo ni Onyong Yobu. En nying obedo kumeno. Nying ma aneno uh, Paul bene ocoyo kany bene uh, ki Okello Ronald bene ocoyo nying eni. So Yubu en obedo latin ma ne tye ka rephrasing too. Ki Irene, Irene Lamson, Irene Lamson oketo comments ma kany tye me agiki wek anen kong ocoyo dong mere na wek comment wagiko kwane but Irene, I appreciate my elders in the studio. I request my tribe actually to wake up and unite and to help the Rwot Acana to help him and give him strength to be like other kingdom like Luo unit. Please Luo unite. So enini tye calo lega pa Irene Lamson. Irene Lamson tye ka waco ni wan acel waribone wunu instead me cimo wang Rwot ca weng ni ah Rwot tim gin eni Rwot gin pe tye timo Rwot kono obedo ni Rwot bin mono kong in mono ma iwaco kumeni o bot Rwot iwaco bote tam ma megi ni onyo tam ma megi ni mono ikwongo o ka ma myero okwang o bot Rwot-ti ma pud peya icimo wang ngat onyo icimo tok ngat tam kong ka in itimo gin mo ma romo rwatte nongo myero kit nongo myero otime kwede. Ca mukene Rwot nongo tye ka tute bene. Ka dong wan nongo wadane wiye jwene ajunga ka omiyo odok iye nongo pe. Latela telo telo maber nongo in ma kitelo in ni bene inyuto ni inyuto kero me telo bot ngat eni. Now kit ma pol kare wagiko i yo me lega Omera Alfred panga ka pud dwoni video megi pe panga ka itye kenyo pudi cawa dong ocito gire ka tum ka twero nongo bin nongo igikwa ki yo me lega ci wagiko ki wer acel moni kany ma ayubo. Ene just me waco bye bye bot ominwa. So Alfred. Yes. Um, te we cwiny me lega dakika acel ki nucu uh, wek meno waneno kit me dolo dog matin. Ah, ah, ber kit ma Jim owaco kit me kare ducu wagiko ki lega pien pire tek mada mi bedo cok ki Lacwec i kare ducu ci walego Ber Rwot Lubanga makwo lacwe polo ki lobo wamito wapwoyi i caa man pi marni ma pe lokke i kom kwo ma megwa wapwoyi i caa man pien iweko wawinyo iweko walwongo tin ni tin wapwoyi pi gwok ma megi i komwa ki acel acel An alegi Rwot Lubanga makwo kome i caa-ni watye warwenyo omegiwa ma en nyinge Jacob Olanya ma en obedo lador ot me Uganda. Walegi ni in igwok kwone i kabedo me kuc Rwot Lubanga makwo. Wan pe watwero ngolo kop i wiye, in aye Rwon Twer, in aye ingeyo tic acel acel ma en otimo i lobo kany and in ingeyo kwer ma en bene obed iye Rwot, wan dano adana pe watwero wacone Rwot. Kono do alego bene ni dog ot kacel acel, alegi ni icuk cwinygi i kom peko malit ma gin gunongo eni Rwot. In iye ci ijuk cwinygi i kom jami acel acel, koni laro jami pa lato ma nongo dano mukene ma bino ma doggi gilar Rwot Lubanga makwo. In iye ci ipok jami ma rwatte kit ma nongo ber obed ki Rwot omako kwo cwiny mogo maraco ma koni dano bino ka telle i kom jami pa lato ma kun nongo ber odong me kwako lutino ma mege. Walegi Rwot Lubanga makwo ni in idor jami ducu kacel acel, lutino kic mudong ki bene lutino ma nongo en tye ka culogi kacel acel Rwot Lubanga makwo in iye ci jo mogo mogo odong i gang kunu in iye ci iti kedgi wek gukwany dog tic acel acel ma nongo ladit Olanya tye ka timone-ni wek gutyek kit ma nongo en nimitne tye kwede wek tipone bene obed ma iye yom Rwot Lubanga makwo. Koni do dano ma a ki i but piny mapatpat ma gicito ka yiko omegiwa me lwokone me cikke me agikki Rwot Lubanga makwo. Alegi bene ni igwokgi i wanga yo kacel acel kodi cwiny me tipo marac ma koni lwongo accident i kwo Mutoka ma nongo tye ka ngwec ma tye ka cito i gang lyel waturo teko pa cwiny maraco, cwiny larac catan ma koni bino lyero i wanga yo, accident, jami mapol ata Rwot ma kwo waturo tekone kun waonyo i mac me nam i nying Yecu Kricito. Pien jami ducu ka wan waketo i in Rwot Lubanga makwo jami weng twere Rwot Lubanga makwo. En omiyo kare ducu ber waket kwowa kacel acel i cingi wan kenwa kenwa pe watwero Rwot. Wapwoyi Walegi ni imedde bene ki cuko cwiny ot to dano ducu ma komedi ki caa-ni gitye ka kumu piny tye dyewor kun nongo tye dyeceng-ngi. Alegi bene Lubanga makwo ni imedde ki gwoko wan bene ma pud wakwo-ni wek to pa Olanya Jacob Olanya obed ki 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 cwiny me kelo ribbe i kinwa kacel acel. Koni do wan ma koni kinwa opoko Rwot Lubanga makwo ki nyo i kite Acholi ki Lango kite ma giwaco kede Rwot Lubanga makwo wek man obed megi gitum ma megi me kelowa karacel Rwot Lubanga makwo. Wapwoyi walegi ni imedde ki gwokowa wek wapokke ki i cwiny but ki ki i kom but i cwinywa wek wabed acel Rwot Lubanga makwo i jami ducu ma watimo. Walegi pi ber pa Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Kica pa Rwotwa Yecu Yecu Kricito, mar pa Lubanga, mar pa Lubanga, ribowa ribo cwiny pa Cwiny Maleng, bed ki wan bed ki ducu wan ducu, kare ma pe ma bitum. pe otum. Amen. Amen. Pwa. I have lived a life of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked a beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and love that's true. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and and you'll never be unhappy again. Follow the footsteps of the King till you hear the voices ring. They'll be singing out the glory of the land. The river Jordan will be near. The sound of trumpets you will hear, and you'll behold the most precious place ever known to man. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Pi man dong okelowa i agikki me yub matin pi wun jo ma tye woko kenyo wapwoyo matek me bedo kwedwa me o pako i agikki me yub matin. Wabimako kedwu dok i ceng adek manyen ki program ma waneno birwatte tamo ni wakel botwu. Ka ce inen kono lok ma tye ma tamo myero wakel bot lwak myero wakel pwony bot lwak itye ka neno ni icito i WhatsApp ma megwa icoyo ngo ma tye weko pe wabedo i kare me ngeyo ngo ma tye weko wakelo bot lwak wek wapwonye kacel wunu. Pi nino matin wawaco ni jo jokke malo wabimake wunu doki i ceng adek manyen ki program ma tye. Rwot Rubanga ma malo ogwok wun ducu. Bella.